ilalone le aisitusemaia iwo ilalone Taraflava o David Tua le nei, olo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mō. Samoa i amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
e whaavavau lava lau suafa. O le whaamanatunga i ante oe leli i e au tupula ngā lea. A wae whaamasino e leli i lona nuu e salamo fo ia ona o ana au nā. O tau e mātatau leli i nā whaamanu atuia i leli i. I e whaamanu atu leli i maisiona o le o fio Jerusalema i o tau vi atu. I leli i. Lo mātou te mai o le langi. E pa ia lava lo swafa. Mātou a mataratai a fau i le alangaina o lava vi inga mātou pese mo vi i ante oe. Te tau mono mea le a matai. Le nei tai au mara nea so fau le mātou fo launga o whai nei. Mātou whaftai lo mātou tua le nei tai au o le ua mātou sapi au whaamonianga o mātou o lausu se isula la walofa. Ia mātou i fwoi o luma whapea atu e pa ia lava oe le atua o au. O e lava le atua sili ese maramatau tia. O le atua mamalu o le atua mamana. O le atua i fo uma ia i omeana e whaia. O le atua oe so i fua ma le vavau e o le whavavau. O le atua oe la eilivi inga o le mamalu o le atua oe. Pupuru le mātango fie, tamā, whaafitai tele lau mea lofa. O lau la fau o mātou, maua nei fo i tai hao, whaafitai lau lofa. Mori fo i mtai maile fo lau ngā la tino, le nei tai hao sing-sing i lele wa, ma lei fo maitapa au ma ainga wa, ala whai fo i whangunga le lei. Wa auna, whapena fo i mātou wa whiala ma le fia. O leo o mātou pese whaafitai ailo mātou o tua lau pule leo. Whaafitai wei whaapopo nea su fau, lo lātou si fua para mātou nei ola. Mātou o li eri neas for reile wa luas fulvadu e iaswa o kuso. Mātou for launga o re nei tau sanga. Ia, o le mātou malanga o re nei aso. Tu nātu o ao tamā, se e tau tai. Mātou for launga o whai nei, au li tia whaiva le a whengai ma le tunu ule. Whai unga re nei vai aso o mātou iai. Manu ia o ngane e mātou whanau le paolo o ao. Te leo mo pui e nei a mātou whanau o sa iri le poto. Tamā whamuni e whaiva. Whengai pia mali im tamata e whai aonga. A oina nei mātou whanau, mātou manatua pele atinu pele i Samoa le mātou te talo, ia iai le manuia oelo mātou tua, manuia i te tai o Samoa, manuia nei o mātou tangata umai le ngata i Samoa, whapena fo iso se whaenga ora nei, lalo langi o lo lalampapa, haoi. Le whai lawan ngalo le, talo maratu i maru panga nei mātou mātua tua asin sino Samoa i maru mātou malawa ni yaso, te tōrua ina lantou le māwhana whano lo alofa. Mawai pēro lātou sui fua lauri le tino. Sirisi lama le ngaga. Ia, le whetalo loa i o le tunu. Le nei aso le tangata malana whai. Mātou whai lava ina i o fo iatu le vi inga i hante oe. E tu mau lava la mātou whātou wa atamā. Whamone mone. Se e whamonia mai le tau tua rida sa mone ni aso a tō mātou o le mātou malau. Nei bea malava. E ala le suafa mana malo i isi kiriso. Lo mātou ni mo le mātou whaola. Amen. No one here.
Le matangi e angi o le vi ingo le tua langina la fai pese ala utana po le karesia meditisi mai whangatongo. Tau tua po le samo o tātono ia le tulai ono. In this update, responders are facing extreme difficulty reaching communities devastated by the Nepal floods. More than 389 people are confirmed dead and more than 900 missing after flash flooding hit the Tibet border region. MFAD is aware of 5 New Zealanders believed to be impacted and it's working to establish their whereabouts. Charity Tear Fund's Chief Executive Ian McInnes says many areas are helicopter-only access because roads are inaccessible and bridges are destroyed. We have Nepali members on our team who've said they think this will be the worst single flooding event that they've had in Nepal since the mid-1990s. The hunt continues for an offender who fled the scene of a property in South Auckland's Wattle Downs, where 2 people were found dead. A man and a woman were found by emergency services at Gambier Place yesterday afternoon. Police have been working through the night to find the person or persons responsible. About 16 homes have been evacuated during heavy rain in the Queenstown, Franklin and Lake Hawea areas. Fire and Emergency says a number of people were advised to evacuate, including a camping ground and at least 4 homes on Queenstown's Bowen Street. And a conserve water notice is in place for much of Queenstown after a slip affected its 2-mile water treatment plant. Orange rain warnings remain in effect for the Grey and Buller Ranges, Westland and Canterbury headwaters. A barrister's raising concerns over court attitudes toward maternity leave. Christchurch's Helen Bennett says she was forced to push for her pre-organised maternity leave attempts to be recognised while her newborn was on life support last year. In one example, a trial was scheduled during her leave and only shifted after she filed paperwork from hospital and a colleague advocated for her in court. Bennett posted her experience to LinkedIn and was amazed by the response. Many people finding that they agreed this was really unfortunate and it shouldn't be happening when we as a profession are trying to encourage women to progress their careers.
That's news. In sport, All Blacks coach Dave Rennie has made a change to the backline for the second test against South Africa on Sunday morning in Cape Town. Josh Morby has been dropped to the bench and replaced by wing Leroy Carter in the starting side. Tupou Vai moves back to lock after the injury to Josh Lord, while Simon Parker starts on the blind side and Patrick Tuipulotu comes into the reserves. George Bauer is at loosehead prop in place of Ethan de Groot, who's undergoing a concussion assessment. Pressure's building on Broncos coach Michael Maguire after his 15th placed reigning premiers were humbled 46-20 by the Storm in League's NRL. And the men's four have finished third in their semi-final to advance to tomorrow night's decider at the Rowing World Championships in Amsterdam. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Ele swafa manamalolo tātua li whaolo Yusuke Riso o te whaatalofa mau whaafela ai mau whaaturi mai lewa tele lava maraminga o te tawai sa mona te rupenet pa ia marama marolo whaafonga anga re fo i tae au fau. Malolo se fo manuia, whaamalo fo le tino fo lau, whaatu lau le nei tae au fau pa ia le popo ma maru sa wo sa mo mai maunga tele se e pa ia mangoiti. Whaatu lau le whaafonga lau whainga ruenga le tua o omna tofi o le tātua tua le langi. Lo fa penao na fatuna paulia so se vai ngo au kilani ma New Zealand so se tafora nei kilope a wale tau tuaino le tua malona finangalo so se kalesia o lo fa fale le malwai manuele alo atu mo saudinga o fa unga ole nei fo i yaso fa ta lo fa fa wai fa tua matausi sa wa ma tuma tai malo so no mal fanau o lo ta to ma futa fa tasi le marua ta o re sa mo nei ta fa ta lofa ta lofa lava tātu ave de mua marwhasangi no tātu matai le langi o lona alofa neu tātu o lie fōi nei aso. O le aso o whaia le tua tātu te ori ori ma tātu fia iai. Tātu a watu vi inga ia te ia nei tai au fōu a mori maru tūsu fō mara mātu manosi. Ia ma tātu fisi whaia e manua le o mala nei tai au vi ia le suafo le tātu o tua. Alofa mali tātu tu male langi. Tau taili tātu fō lau nei aso ma tātu fō lau le lao lona alofa o tātu ia nei aso fō reile. O lua se fulu ma le baru ia aso au kuso le tātu fō launga o le lua fe lua se fulu ma le ono se mai lau mai mo ma lau whafonga le porokalawe manu le tai au rupini Samoa. Loto ona nei tawai meni. So mai le insini o le tātu Facebook ma le YouTube o le Samoa. Whiora pesta LJ Losio. Ia wafo le tautu wairo lo tupa ia malo tupa malu se pa ia le tu las fulu. E le tai au nei. Ia, manatu moria mai ore nei tai au. Ta ave fatasi vi inga le tua lana me alofa sili mo o ma o nei tai o le ola o mo lo tu se fu ma matu malosi. Ja, mole tātu tai au foi mole amteino nei tai au fo. Si mai ala mai bomala fa fonga. Ole lui tau mole aso. Tau mō le aso. Ua savali le pipili. The lane walks. Ngā luenga ma tā upo e tolu a olona foi upo e tolu. Ua iloa mai e ia o pētene. A ulu atu i le maru. O na whaatonga lea o ia. Ise mea alofa. Ua savali le pipili, the lame walks. O le tangata na whanau mai e pipili. Ua lewa o na whea ngai ma le nei mai. Ua ave ane lona ainga. E whaanofo i le whaito toa o le maru. I le teimi tonu o le tumu atu o tangata. I ala tauta talo. Ua i loa atu e le pipili, Peteru ma Ioane o so o e toa lua o Yesu. Ua ulu fale atu i le malu.
i teimi o tatalo. Fai mai le tala le pipili ya Peteru mai on. Au mai se tupe mo au. Au mai se mea alofa mo au. Fai mai le tusi o ngā ruenga. Wa fai atu Peteru ma Ioane i le tāwaso. Va ai mai ya i mao. Ua va ai le pipili i a Peteru ma Ioane. Fai mai Peteru i le pipili. E le ai sa u auro po sa u ario. E le se tupe o ia i maua. Ai tasi le mea o loo ia i maua. Ua nā o le suafa o Yesu le Nasareta. I nā tu ia i lunga. Masavali. Fai mai le tala. O le teimi lava lea na a apatu ai Peteru i le lima o le tangata pipili. Ua tu i lunga. Ua oso. Ma vivi i le otele i le atua. Le pipili na avane lona ainga. E wha anofo i le whaitotoa e aisi e sa ili ai a la tupi. A o lea whatoa maua le mea sao e tatau na aisi i ai. Ia savali o na vai. Fai mai Peteru mai on. O le suafa o Yesu. Tu ia ilunga. Masavali. Samoa. Toa tele tangata pipili whaale anganga. I to tonu o la tātou whai ngā maro. E tele tangata pipili whaale anganga. I to tonu o a tātou e kālesia. E toa tele tangata pipili whaale anganga. I to tonu o nuu maafio anga. O le i tūtā ua o te fia tau tala iai i le tala le nei i le tangata pipili. O lo tātou wha o ngā se seina. O nai tangata e iai mana o ngā wha pitoa. Esa ili ai o tātou manuia. Whai mai le tala. O le ngā luenga lea a inga e whai yaso uma. E ave le pipili. E wha anofo i le whai totoa. I le teimi tonu e tumu atu ai tangata. E whai a la tau tatalo. Ona aisi lea. O tupe maua mai ai. O auro ma a rio e maua mai ai. Ua wha o ngā ina e nei ainga. I o la tau manao. Samoa e. So ia tātou te wha o ngā se seina. Nei tangata e iai o la tau mana o ngā wha apitoa. Esa ili ai o tātou manuia. Ua toa tele, nei tangata mamai. Ua ave e ainga. E wha atutu i luma o fale oloa. E wha atutu i luma o ofisa o le malo. E wha atutu i mangala. Esa ili ai o la tau manuia. Samoa e, ile nei fo i aso. O tangata mamai. Ia pele ma tā ua ia i tātou. So ia tātou te wha o ngā se seina. Nei o tātou toto maa ano. E iai mana o ngā wha apitoa. Esa ili ai. O tātou manuia. Esa ili ai. A tātou tupe. Esa ili ai. A tātou mea ai. O tangata mamai. Ma tangata e iai mana o ngā wha apitoa. O tangata tonu ia. E tatau o na muti vale. Lo tātou wālo lofa. Ma lo tātou wanga lelei. Ia tausi, ia lelei. Tātou tatalo. Lea tū ai. A oa o maia i mātou uma. So ia mātou te whaau ngā se seina. Nei tangata e iai mana o ngā wha apitoa. E sa ili ai o mātou manuia. Hanga lelei mai ai whi au mga luenga o le nei aso. E manuia ai mea Lou lava swafa Yesu, lo mātou wali I ma lo mātou whao. Ua mātou tatalo atua I nei.
pese mai lava pese hallelujah worship team fa mai ai le tanto proclame lo tau mo aso tau lunga foi o le tau o le nei foi vai aso a to moni fa te tele so reverend Edison nga fa maro fa tai te pedino tau mo aso le ngato le tai o le nei foi vai aso a to for fitu lo tele tu lai ono o le proclame maro le tai o na jo fa longa le enterprise motor group in Manukau male Eveni Pacific maybe no jo taro musika so fe filo le tai o fa fi o le tai fom fa malo au fo le tano ele alo su tu manga wenga le fa ora ni vaso tatu yai mo tatu ye usu le so fuaras for railing ya mo la to ye le malo lo ai masida so ko ai mana sa ia mano
Malo fa malo jo quarter fit le town hey fa ava no mai so temi mo le to lunga ne vai aso le taro kalame a reto onola na sunga ya pasta la fa ko pol tanto maru na fa de nganga mo ni fa sporele today in history taro va vai pone mena tupula so lo se futbalu o agus le tele to sang vai ale taina ia le tu la fitu le taina mo fa po telefone ngal brotania pe tele fitu o por kalame na matai le tatu tai house mo fo taro va vai po vai dunga na wana le tai phone. Good morning, Avita Valley, late time on Taya Sole. Quama Gaya, Luna, Walla, Terminal Taya. Le ai Masinga Vaenga, o Kikiloko Polokamai. General Taya, Lanu Matafasola, Tobango, o Kilani. Ingabanga, Loco, some summer, my eye, Mango, some summer, Kuse, Lai, Fason, PCLF, flow, the Lea. They must have Vango, Poloka, Nebang, or the Taya, or Lunga, a Wallop, Apta Valley. The Baga Yangerus. Ma nei fa malo si alo si fa mo tata fa yaso ke ko fa vai vai fo mo ka ko pa yaso o lunga na la wala ni time on taya ma riale anga la chino chu tem fa nei fo yaso fo. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the Ali ClickX? By Australia fa per New Zealand to better for my no aing. Ubolo sa ba imanono apolima isamo nei. Simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select some of my own send Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Sound lemu oil out to ClickX. Talo for Samoa on Mr. Cowboy Lene. Fa for fonga ma mai mo mai bear in the Radio Samoa. Yeehaw! Mai ngā mata talo talo nei tai amara whai warbai aso wa tātou iai tama ke makaura wau ki lani no whanga whasalonga Radio Samoa se furuduaro i manu lūre nei taimi o le tai au pong sampia whafora nei taimi o le tai au whamaina mai taula whasalona awawa. Pa o timu ni so taimi o le tai au nei male au auli whasalona angi marisabini mai mātū langi le leifo ni so taimi se forfitu maurunga le manu lufa mawina mo au ki lani. Ole nei asforeile tai au pe au lia le pa o timu le tela vaenga au ki lani se furuano. Maurunga le malu lufa mawina mo le aswa tai au pa inga yon tuatu la whasalona awa lang le leile sa. Pasal pun awal lang leila so fu mala so lua mala so lulu o na vayaso pa ultimo la stofi o vayaso o luma na iatu. Fono marano tu na mai mai tau te sirfia ma loal tu lango i ele manu lufa mawina morenia sama so luma na iatu sfu fitu nei sfu ono tai au sfu fitu la so sa sfu ono la so fu sfu fitu la so lua sfu fitu la so lulu sfu wiva la so tofi o vaso fo. Ya le lei o fa mamongo manala mai tau tu mai mo ta tau nei foi taimi o le tai up ina wo los puta sino wa tane le tu lai ono mano fa tai na tu ile mai mo man fa fonga mai le tau tu Radio Samoa Golden Ali is best senga sui fe fo le tai up tali na fa fi fianga o le nei foi tai up fo le tu ga tu tu manga wega o le nei aso fa malo si mai fa malo si awange ele usu fa mo mo Maria fa nei aso pese mo Matawanga ileva mea oe Talu na wala whawhawale ya oe Sa o walu Mawhe alu alu a iline ala pepe taui ai I tau ai me tawhanai o ata Ka moe moe I taile ala
ina tama sani e aolea se mea ina atina tanti sia fuia da uno se vai a goto ole la male da sina ona uanga se toto olo upale uale solo ua motu sia la upa solo ele faia solo to ai anoita ile falo awe we dali so ia te fa ano ano olo uale fale na dia ua elo tasi lua tonu pare alofa ai li mai au tau tonga uana mea elo umama mau totonga motu le vai o le sena o in kalo fai samoa o le sa fai mapo i le nei na luenga e mai maulenga luenga sa pele ilo anganga o le tupe lau tele ua fai le amo fauna so pele to pea oia i ko au tau tonga o si o tau na mole o pisaya o ele pai no tale nua mani fili fili so manatu tawina o le ana o le atu Sata loe o le usona toto Teu ia lei tu malo Oi fale alilie Ia maopopo o le mea sililea E malie ai lo uloto Oi la ulupe o le ae so Lamba fai fane le tata O le ae tala pulu i le a Wanda moe ai o le tama Ai ai o nia walo fatu mai A paso poia Mania i mai ai Olo solo solo e tofa Atamulo matavalea Aele se sue sue pea O se pua se la au aina O se la o pasaina Te o la nai o le malapala Talu oe e malo tau tala Atamu e po o fea e au Wale se uala uamio Hei, hei. Oh, hia. Te leo Mountain le leipo o a fia se furu tausanga talua na whai recording ia a whai pese nei. Au ke whai ako lea o maal taimini nei. Makua i le ma whana vese ina le mātanga o fio nei pespesenga. Mor maangia o whatasi o leo ma instrument ma mea umalava. Mātanga o fio ma le lei. One of the songs o se tasi o pese po na ana ko inga whekamia i o le quality le AI le inge. De ma whainga suia le. So AI awange e o pese ia langa o pese nge i le kai po whea i au whainga whaunga nge i a pi le kai kai suia. Le mantang o fie. Ya ngai pes pesenga fo nei e toi fa fo e ma fo fo ngol va nga de le
whainga ngā ka whaar se furulua. Ia, a makalofo inga, so ese me o kiriva invoices ma o puangi, ia leo a kunganga o a kua yama o kua ko lile happy hour. Tustala ina, so a kamana o pespesenga na e ma kua i whawhiwhia. Ia le fia rui o e ko lile happy hour tustala, pia whapio kua inga musika leo le. E ma kua i ke ai fo, ile pisi o le vai asa lantau. Ma alo whaftai le tai a folk. Manaya i lelei a fo i whaatalo whai pāngal tāra pukalame le nei taima le tai au tāra mafuta lunga le Facebook mari YouTube o le Samoa mantua e o sota inga i lunga o pinga te whailangi le tāra te mafuta i le tai au le whai ngofian o whai tau inatu i le te leo o whaatalo whamai le tenu nei taima le tai au ai leo a fiela le to te le o pāngal tāra pukalame o lo whaafonga lunga le tasirime vitolu a mo i au kilani ia ma no tu tua o yo tu no ma rosi ia va pena fo il tanto wala leo Samoa le fa mo tasi o no tes mal tasi o awala o mai lo fantato so ta ia e le ata o ma le aso e le tu mo oi ale radio Samoa ma le fa tele lava fa tele dia mai o le tu ta po inga fo ena tata matua tu asin sina ma lo moto malawa so se vai o kilani ma sinum so se vai o le fo i kilope o tata ma futai ma lo fa tele lava o tu talo ya malo tu tapo inga mo e faiva alom tam fa na ora tino ia fa pena fo ina ia mato ngar wenga lo tu toile tino e lunga de radio Samoa so fa talo fa nei time na tai out Peter Towers good morning sir la fa mai manga ia oh ia o ngai madua fo ia le aka fa kai fa tela fa mai ia Peter Towers le se kia la modu so ia manga ia la lei. Oh, my good friend, my brother, about na ama, whabai, uso, ala whatu nei tai a whau, kai mi makoruku, e wala ngon whai pesina marka pianga on makoruku, au kilo ku o moe limo, se a woi lungo, langa pianga, ka woi, ka fia pea, o lane ia, king, ala whatu nei tai a whaftel whatala whapai, Maria whai whanea, so whawawina tanienu, good morning, na no labar si whamaria, nei tai au si meona suena, whaataro whamai fo nei tai no le tai a, ma lo whaftel wholau mai maltara pokalami, nei vai aso atoa, leo ngā uputamuri, whaataro whatu, ma lo labar si fua, o wai le malanga fo ngai vai kaimi a, ma lo whaftai, whaatalo whatsonga i o peta malama. Whafonga mai o Alaska, whaatalo whatu. O le taimi wai Alaska nei taimi. Ia o lefta te le afo leono le bavea o le aso whareile mo matou. Te lo last office vaenga lai o. Ia o boka o le laka o kol kaima lunch pea. Lango le se sengana tatu taimi lo iai. Si papa sa vili mane. Good morning. Nā lau whaftai le whatasima nei tai au. Civic admin. Malo fa taile fates malne taia manu e faiva nei asa vai tina pa no fatu fa taile fates mai milia vai fale malo lava si fomria nei taia fau li to manga good morning God is good oh yes God is good all the time and all the time God is good and Peter Stowers good morning sir malo fa taile lava nei taia fau Lenesia, good morning. Malo whaftaile, whatasmal nei tai au fau. Rachel Sifa, East Auckland, Point England. Lovatu nei tai au fau. Ia, male sunga ia tu filau suri whalese fia me spaya. Watu lo fionga le. Totoli. Malo whaftaile whatasmai. Ole whawhila mai nā lea tinu o so paulaio paanga o le olo o maua. E le taimela tala pukalame le whaatala whamaile nei fo i tai au fau. Ia, ire lo fole tua, ma lo fola mon via, so ka fe alu fo el masinga na ko ia wa lo su valu lo vinga a ko fia, lo iva. Ka ia pe audia, ko se fulu le sa, ko kasi lo fa, o ma fo ma ko so la ko. Ia o ma ko mo le sisiona maru lu ka sia esa. O ki lo ngele, taro le tau. O las coffee o va so le pe audia. E makanga o sia fulu iva ia ka man ko fo na nga o le o lunga ngubela. Wa de ka ko mai Iva, valu, le malulu, ia le uka ko fa solo mai se fulu lua, se fulu kolu, se fa le uka ko i ngiba kai mo se fulu wong, o se fulu fiku, ai as kofi no ba se fo, ia uka ko se fulu iva pe audia nga se pa wale mo audio kai help. O lo o fa solo lunga foi numero le afa ingola to fa mo ni mari liu.
lolo vai ia ne po o va tole tua o ma Tibet le te leila tau o lo o maliu mai o le whainu mera la tamai lena mai nei e taru talfoling Albertania o tolu se lau varsu mariva o vatu ma tolu se lau varsu mariva ya lo tau sa dia pele si iwa se lau montupu runga to le iwa se lau i le taimire nei so o le sa tatu i le se lau ona se furu le aso nafia le i wha mai al taru programme ta se furu nafi le lau mai la update nei le tae tolu se lau varsu mariva o vatu ma tolu se lau varsu mariva ia ma le tau sa dia peo nisi e to lima lo tu mauan wha mawina to lima tangata New Zealand o lo o whapenao na sa ilia pea o lo iei vaanga le sa ilia taimine nei lawa vai atu tangata nei na o po se malanga whapitoa pilgrimage i se vaenga whapitoa i tono Nepal lea fia mai i le whape lea ia ai o le tulanga na iai so o lo o whautuaina pea i le vaenga o le so ta inga New Zealand le nei ia tangata umalawa New Zealand o lo ia tonu o Nepal ina ia whaina so ta ila to friends malanto ainga wo manai ainga ina tulanga lo ila to po saunga le mu o vanga ta wana pawana le mele fia na New Zealand termine nei so lo il telefoni la matua nafi e whaina malawana iai ia peona iai o lo iai so swani le World Vision pei ona iai tonu o Nepal ia whaavalawe lau tau tilo sa wawai pole ale mafuanga walanga o le 4.4 magnitude earthquake le na lulu. Te noe le o leo se maro si tele e ono a fia ia pia fua tu isi mafui ele tele na fia le tele o te no fue le fitu e o lo le fiku lunga kol fiku le maro si mafui. Lo ingo mangingo o kile a faina ia a fua tu lana 4.4. A pea lau tau tilo atu le selipoti. Le glacier po le vaenga le to ai le kiona ia po le aisa ua fa solo in melt o na la lenga makua i wala titilo atu o le famtalanga i le lolo vai pe ua makua i sa a ko mai le malosi o le vai a titilo atu ni seli poto lo fa nga solo pe ia so nga po la tonu ai foringa mai i ni seli poti na o maua o le vaenga o le tele o le kiona mana aise toa i le vaenga o le glacier o ina le na matua i melt ia mamkua i sau a ko mai le vai le na faina le vaenga le po o le toa o ila Tibet so o vaenga la tamai na mana i tala la tamai e le tulango e le na wha lave again a tatu tala noa i mene o wha lave wha natura e le aise tangata e tala noa pe le tangata na te a silafia ina i le taimi e o mai whanau na whanatura a mea la lau tupu nei so tonu se lau parasu mariva po o vatu mal numera na tau le whamaunia ua mahale liu ia male tausa lia peonisi o tangata New Zealand o mala lau titilo atu le olo a fiai i le tulanga na ia male na foi whanau la whanatura peona tupu i tono Nepal o lo o maltemi nei o lo o saidia pe leo te lo pe ini se alala i Wallow Downs lata i le awala lea Gambarry Place o na le na maua i leo tono se fale le awala na ia nisi to lua wa Mariliu e ele tal tonunga na wesel tangatan fatino ina le fa vavelea ai le i tonu leo in o village tasi leo tulango e po next door neighbors la to pelia e isi tastangata na maua fo ina ye tono Volonte Avenue o fafo mai la to tau lata i leva nga tiro lava tu si fil tulanga le ai o mal terminal lo sai pelo leo ia le ona fatino ina ia le fo ia fa lave va ya tu le afionga i le to ali ia tamari fo le tino ia va lua director inspector le o ngafa male lana team o lo susuina ia le fo fa lave ia pe tu mai Wallow Downs la sa na fiso o li poti la tamai pe ona mau el tana pokalame o lo sa dia pele o mal termine nei ia le fa tu puina le fa lave so tarosia ele onisio tanto foi langa le fa maria mai ele o leo ia po ngia po nginga po palangi po ngainava ia po Pacific foi pa nei vaenga na mau ia o lo fa mo pesu enga leo ele na foi fa lave panto le mai Gambarry place in Wallow Downs ele aso nafi ona vaenga na mo nei tai au ele fa mai na tino ina o to los por minuto lo to ta le tu la
e fitu. Whana mawanga Hankins, Alvi o Leone, a mai a Leone so whasanang wha business ma lesi li poti mai nunga wala ona tu ina tu lola lola tatu. A reto lola le whantai au. Kia ora, good morning. Tele, lolau, ele, ele. Uafio aile to a tele. O leone le nei ua sau. E wha pine wha amau. O le aso na ave ai oe matai tai au. O sini tra la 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 la. Oi Samoa e fia fia mosana. O le talamoni le na ya Samoa. O le one o le tina o le alofa. O la ulupe le na salele. Ua mautulanga inu ua tele. Ua salalau solo le tala. Samoa male atu basa. O la utama o e na fafanga. Hik, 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 yeah. Hawhai o le a tatou, tatou tape ape. Ia matawhini ngase ngase. Ia mamau ni mala. Whatawhea awane ia whelangi mai na whatui o le motu ma le manu o le whale. O sini tra la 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 la. Oi Samoa e fia fia mausana. O le talamoni le na ya Samoa. O le one o le tina o le alofa. O sini tra la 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 la. Oi Samoa e fia fia mausana. O le talamoni le na ya Samoa. O le one o le tina o le alofa. O le talamoni le na ya Samoa. O le one o le tina o le alofa. Talofa o to finga le tau tala ma eselo fia whanongo le breakfast le Radio Samoa o te maa ona. O tele whawhita uli ua awhia i au kilani. Ona o le whasuia inga o le tau. O ngā luenga te tele o whila ua inga. O te talai awa noa mo le whaale lea atili o au kilani. Ua o le taime tala noa ma whaanga i oi fuafuanga. E mana o mia le pui pui o tangata ma alato mea tō tino. Ia whau whale i whanua tala whiangai. Ia tauna lata i whale o loa. Whila ua inga lau tele, whaapea whale whainga luenga. Mo nisi whaamtalanga, tala i ana i le AK Have Your Say, Auckland's Future Housing Plan. O te tala nei awa noa, e whaali ailo fina ngalo. O loo au mai ale nei whi au tāua, a le Auckland Council. Tamaki Turuki, All Together, Auckland. O fia tu whaatasiona no ngā tupe uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po o so whale motu. O le Trust Finance Mortgages e le ese tutonia lato brokers. Mana au noa le onua o, whalua lua, onua lua tasi. Beta mai ane i le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whaapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Au kilani I saute. O sa ili se sa mo oe malo ainga. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moina. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe. Mo se ta vale talafia ngai. Su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz
Pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Mai alon tātou le poti le marunga la walantu ina turu lo leo le tātou porklame a reto leo la taurunga ne foi pa yaso e le mela o kupurunga la wala la vavayatu o e lunga le hawa i lose fulu pasi male tano o wako poroka mai na fisila nele waka kotahi le o mai se update le waka kotahi. So all southbound or lose fulu male westbound around pasi male tano around Mount Roscoe onehanga. Poroka ma nei time o le tai au. So o AIE famul mole feel free mai se update i longa tātou Facebook vai ma ia olo fai lo mai la fai fo na fai lo le tino al tulanga na fai si poroka tele nei time o le tai au malanga malava le los fulu poroka mai fo nei time o le tai au pa na vai no jova va to mu mai nei fo time o le tai au fo tātou le poti la tamare naso e lunga le highway lose fulu around Onehanga and Mount Roscoe both directions fai poroka nei vai o le tai au le poti lunga la wala Radio Samoa para longa le ClickX. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Talofalava o aola pimerana, mau belo li tio. Ile Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. O te whawhiroa e tātua tinu, mai tātua polkalame o le a reto leola e le nei fo yaso. Ma lo le soifua manuia. O le tusi lea mo moali o ane tolu al fai upe sifuru vanu e whapea. Aua nei tātua walo lofa e tau o le upu ma le ngutu. A o le a mio ma le whaamaoni. A o le upu mo o le aso le nei whaatino au upu. E iei taimi ua matauti ai le mana nei o tātua upu. Ia ai o le whalavelave. Ua le ai ia ni tino ka ko upu. Ua le ai ni ofu fai mai ele stoina. Ua le ai ni ofu e wha ofu e tato upu. Awa o le mea moni lava. O le e mo o mia e ka ko upu. Ia ni tino. Ua fo i upu ua na o se leo po na o se matangi fo i le feula mai tutonu. Kai peila le tala le fai mai ele au na yoane. Lea ua fai ma tato matua. Fai mai aua nei tātou walo lofa e tau ole upu ma le ngutu. A ole a mio ma le wha maoni inisi upu longo winga kakau. O ngā wa aia tangata ia upu sa tātou tautalai. O isi taimi ia a tātou wha matala ina lea lofa. Kai pio whakika inga lea. A tātou wha matala ina lea lofa. Maka kia le meo o i kako wha makalanga o lea lofa. A tātou wha matala fo ile ono saai. O moninga fo yopu. I kako o sa a tātou wha makala pipi ina le winga o le ona sa a tātou wha matala fo i le loto wha maangalo o sole makau kia a o le whesidi a o wa aia moni lava e tangata ia nā mea i o tātou o langa e ei tala le tasi whailaunga matua lava masanina o whaalongo yasra i o waonga whai mailana tala ua kalela wā whaalongo i mene i o launga ua ka fia wa ai i se launga. Ua kele launga a le whalavelave. Ia e le tele ni tangata e whatinoa i a launga. So le sona la mo o ele nei aso. Mea ua o ina fo ia. A whai o te tautala i le alofa. E ta tau o ngā usavali i le alofa. A whai o te tautala i le onosai
e te tau foi o va ai tangata o au o se fai au o sai tele a fai foi o te tau tala i le loto maualalo ia va ai foi tangata o au o le tangata loto maualalo a fai o ki kaukala ma o le fa maoni ia va ai foi tangata e mua lava ngala ku iloa i lo o langa le mea le sa o tau talai so ia te aula mo o ika mai mele nei e le o le matautia o se mea ua e loa e tā ua i tangata a o lo la ina o se mea ua e loa e sili lona tā ua i tangata so o isi taimi ua ngalo ia te oe ia e fo ia ke le kaimi ua ngalo i ke ua upu ia mangalo fo ia ke ua ula ngai e whai le tele o te ni lungo TV ai tele tangata fo ilai mai kaua mai pe sa o me ia ki kaukalai sa ile si aso sa matu i pia le tumule i le whale ainga sa makoia ai ke ile umako o mai whafo o uman whale ai timu ro man mea ke sa ora la tutu lo ki fialu e mai tavan o le teine le tutu whakau ng whangu whamangong ke ia sau whai mai ia e whakau sau whangu whamangong ia o whaku lei whawhitai ia kukua lai si kau kia le kim ele umi fo ia koe sau whai teine koe whai mai fo ia kai kurs e kai sfulu lima talar kau o fangu ia fangu me afskaria fangu pe o kau wika foi le sau so o fani o kulo fa e ke mala mai la kana o fa yaku le ai fa fitai e ke mala mai fa samo o lo kau wika o lo ke stress ko lo melta vale le o lo to lu le fa tali ia o kuku le ki kia lai ale o me ko fa mai kalar ke ngere kuku o kaf ma sang yang ma maka mo lo tinai la pokala me le arbitolio o fa pe fa ia mai ke maka ko o fia lo ki ngai lo pokala me ngala arbitolio fa oi sol feke kau sui lo malo attitude fa feke sa oi mai ke sa mai fa stout ia mo go foi fa stout fa oi pa ko ai ngai fa stout mai ke mo foi o kalva a ta mo ke le do ve mama u ta fa lai o fa ia o mai la siu ki nga ko kau sui lo mau ta a o le o ngalo ia kia o leo ki kau kala so o lunga pokala me yo isi taimi kau kala ku le lofa mal attitude ya le o sasi ka mai bele so le songa ta wo foila sa o le kala kuspai ele nga o le upu maleng ele nga o ka ko la uma al me siri nga kau o le fa kingo ia ka ko wa mionga ma ka ko attitude ba yo fo ia te o le faila o ke sasi e fo ile me a le upu la le mo a fai wo sasi e faila wala ki ko sasi foi oi awa o tato e mai tau e tangata a tatu upu le tua whawhitai e te awa o i mātou i aua fionga i a vi i alo swafa Yesu. Amen. Alofa i au tua oi au e malama se ia muta le nei folaunga fa atutua ma pa moi moi ia tu ma peo a ole alofa ia fa sili sili lea o te tautala i ngā ngana a angelu pe whai moa u le lalo langi malona mamalu a noa male alofa ele toi aunga u i fofonga lo u whaola alofa i au tua oi au e malama se ia muta le nei folaunga tutua ma pa moi moi ia tu ma peo
Fa'atuatua pe asavali Iala naoa Fa'amoemoe e malutia oe I whaingata Ia manatua Ole alofa Ole alofa ua sili sili mea umana Alofa I autua oi Au e malama Se ia muta Lene folauma Fa'atuatua ma fa'amoemoe Ia tu maupea A ole alofa ia fa'asili sili lea A ole alofa ia fa'asili sili lea Alofa yo tua oi, so le veta ku rene wha mai ai le tātou proklame a reto o le ola nei tae o le taurunga foi o le proklame nei vai aso moli whafte tele laval sunga pasta la whaile kopa malo whafte tele te pere ina o le tātou a reto o le ola nei tae o mara nei foi vai aso a toa to tolu minuto lo to tale o le tu la e fitu o le aso luas fulvaro kuso armena tu pure nei aso tau sanga mapai Aso luas purvaro o kusol tau sanga a whewselau fitu se fulu Billboard Song of the Year I'll Be There Pesena na Ale Jackson 5 Aso luas purvaro o kuso o le tau sanga a whewselau Maru sumare ono o le aso na tuina tuai se tase whailonga whapitoi tono America Hollywood star mo an American rock singer Tina Turner para ieri lo sfubalo kuso o le tosanga afe se la mal suma leono o le aso lo sfubalo kuso tosanga do afe mare tolu pe ako umai ale power tono se tase vai na South East England o va lima sala wafe la to le yese la to power na maua o va maleono se fulu pasene London's underground rail network pe ako power le per fa mawina e le aso lo se sfubalo kuso o le tosanga lua fe male tolu Nesi na mea whama wina tupula sa lusu wano kuso tere tu sanga mawale tau tuama arwere Samoa ina watoe minu te mare a whano John Tyler le tula fitu telefone ngalbro tani a pia mahe a tara whasa lango wha business ne. Oh hey, if you haven't received your enrolment pack yet, we might not have your correct address, but there's still time. Enroll, check or update your details at vote.nz by midnight 25 October or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. Attention all Vainetoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. O te ngalo ni fo. Whawawhe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iailo ni fo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi ni fo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental Smile. O Dr. Chen e mawhai of sosoani mo oe I te inga o le tino. A whai e te inga lau tua po lau tuli. E mawhai o ne e susu mai e whaataita I fuole vai fufo. Ai e iai o na iainga. O lo o tarsa eilini sa ngā te whaina luenga e sosoani I le whaata wino o loa mo le wha I la mānaia o fōringa. Vili maile official Dr. Chen I le lua fitu ono tolu tolu fitu fitu. Lua fitu ono tolu tolu fitu fitu. Mo si whaatal noanga. Pe susu mai I le lua ono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. Hey, hey!
In this update, more than 1,300 people remain unaccounted for after the disastrous flash flooding in Nepal, 5 of them New Zealanders. The latest death toll stands at 389, with that number expected to rise. It's believed a glacial collapse triggered the deluge, which swept away everything in its path. The tragedy is serving as a reminder of similar hazards in New Zealand's own mountain range. Earth Science's New Zealand Principal Chief Scientist Simon Cox says the western side of the Southern Alps have steep and narrow valleys. We've got earthquakes as well that will loosen up the rock. So we just have to be aware of them and keep an eye on the current situation. Simon Cox says the major difference is we don't have people living in the mountains as in Nepal. The suspect or suspects in the South Auckland double homicide remain at large. The bodies of a man and woman were discovered by emergency services at a Wattle Downs address early yesterday afternoon. Manurewa Papakura Ward Councillor Daniel Newman says residents should be aware that police efforts are in full swing. I want these matters be appropriately dealt with by the police and the courts, but in the meantime, I want people to remain vigilant and to be careful. Hopes the roading system isn't put at risk if fuel tax increases are paused. Labor says it won't increase fuel taxes for 3 years if elected. New Zealand Initiative Chief Economist Eric Crampton says it could mean less spending on roads or more taxpayer money being used. He says this could be prevented if there was a move to shift all vehicles onto the road user charges system. System will enable more flexible pricing in general, could also enable integration with congestion charging systems. It's a move for the better and would have a more coherent road funding system. Households with pets have been hit particularly hard by inflation. Stats NZ data shows vet care costs have surged more than 40% and pet food and pet-related products more than 27%. That's news. In sport, the football world is potentially about to enter a state of chaos. European governing body UEFA is preparing criminal proceedings against FIFA President Gianni Infantino in Switzerland over his plan to sell shares in the World Cup to private investors. A 56-page document filed in court claims Infantino was working for his own benefit rather than the betterment of the sport. Hawke's Bay remain unbeaten in rugby's NPC after dismantling Southland 36-21 to open round 5 in Invercargill. Silver Ferns mid-quarter Kate Heffernan will return to the Thunderbirds for a second season in Super Netball. And England are 248 for 9 at stumps after Pakistan chose to field on the opening day of the second cricket test at Lords. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Avata vale malole foi ele nei taimi ole taia fafte tele lava pa angal tara bukalame is it Asira fat asi alo fafte tele mol update ole fa lava le update mai pa angal tara bukalame nei taimi le taia fa lava tauta vale Queenstown off ramp ele nga ele tu sifo bole so le westbound la le highway lusfulu ia ole na yes malo fafte tele lava so mai pa angal tara bukalame nei taimi le taia le lana o ta watu nei taia le bangala ngale poloka lo kiki lo felo lo mai lo te pa tu le wa now around only hanga le o Queenstown off ramp the ponar bangale mu nei taimi le taia mo le westbound o le southbound Pasimari Tunnel, fasol mai Mayora Road, Polokalai Titi, Dominion Road on ramp, Polokalai Titi 40, fasol mai Hillsborough, Pasimari Lo on hanga, southbound flow de leia, la ko felo mal pisher malava lele, los furu are nei time le taiao. Isi vai ngoma bala, se la pasenga ka ko. Pa wala le ole highway los furu le na fafte tele lava once again, pa angal tara ko so mai. Ele tulanga na pa ele fa lave ne foi time le taiao. Le poti la tambaile na lunga ole wala. Awuna tu pala longa le ClickX. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends is the only ClickX? By Australia, Fabel, New Zealand, to better for my no eyeing. Upolo sa baki, manono apolima, isamone. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa, Maomi, send Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utau
Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Papalo fa te tele le tonu tele mai altu tu tono lo mata fa pena fo il fa fo mai tono ta vale lunga le Facebook ma YouTube ro de Samoa fa fo mai tono fa fainga wanga ni te ma tai au malo lava le so fo rio vai ngala ta mai le talo le tau Tātua mata mai Samoa va tole pa o mai timu Samoa te le valu Samoa ne te ma tai au lo se fuloro ile ma fa fana le Samoa ne vai ngona tai we ngona tau Samoa ne so le fa so lang de le ni so vai ngona Samoa pa ultimo ini so vaengo le tino lua se fulu ma valu degrees Celsius ma lunga de vela le Samoa ile ne aso lua se fulu ma tolu i lona mawalalo taurungo taru tala mai Samoa ne vai so le tala valu ile taio nei le tamina New Zealand le iva Samoa fa se ngai fa tato Australia ma America mai se vaenga e se sengo taru taimi ya o tamina mo taurungo taru tala mai Samoa ne fa ya so la vano fa talo fa toi le taru boklame banga o malava malo le taio Alo tatu mafuta le ngata i Amerika Samoa fa pena fo i Samoa le atu pele ya fa fo lungo tatu wala leo le fa mo tasi ono tesmal tasi Samoa lo fa tu nei ta good morning ma lo lavar si fo Mario nei time le ta fo se mal talo tau tono ni sele nei tatu amata wal motu sau te fa talo fa tu malo le no so se vai ngona motu sau te lo tatu mafuta le nei ta au e vai ngolo tu mau nei lapta inga mo le tulango ia timunga malo losi nei vai ngona ta tatu amata mai Westport heavy rain warning le nei aso la mafa timunga le fa mai atu la fia na nei o mo atu mafa na timunga se vangana sa video la malosi mai le tulangi matu initial time is fully up malunga na malulu fa mawina Westport i le so le se vai ngolo ilapta inga kai kora strong wind watch i le so awa pa timu lang le lei ni so time malosi sa vili mai matu is sa es full bar al malunga na malulu fa mawina mo kai kora le so Greymouth heavy rain warning mafa timunga di so time ma watu mafa na timunga na fia na nei to mauna malosi sa vili mai matu fasolo ina angi mai sifo ini so time la oris fulima morunga marulu fa mawina mo Greymouth i le so Blenheim strong wind watch le so fasolo na awa pa timulang le leis fulima morunga marulu fa mawina pauna vaanga mo tu saute a lo o yelap ta inga isi vaanga Alexandra awa pa timuni so time is for farm morunga marulu ile babayatu in Mexico awa pa utimoni so time is futolu manunga maru lo le so Nelson pa utimoni so time on nei fo yaso lang le leile fiafia na nes fulima manunga maru lo le so omaru awa pa utimu lang le leile fiafia na nes fu fitu manunga maru lo Queenstown pa so na awa pa utimu lang le lei fiafia na nes fu manunga maru lo timaru fa so na awa pa utimu lang le lei ile fiafia na nes fu manunga maru lo Wanaka Sfullo manunga maru lo le so fa so na awa pa utimu lang le lei ile fiafia na nei Motu matu peana fa mawina pi tola penunga motu matu kai taia o le a fa solo in awa lang le leifo initial timing o le so pa utimu pa mafati munga initial timing se furu maru marunga maru lo fa mawina mo ne fo yaso e vai ngar motu matu strong wind watch mo Masterton fa solo na awa maru se sapini initial timing se furu maru marunga maru lo pe pa unal vai o ma Wellington pa tala patu nei taia good morning strong wind watch malosi sabili ni so time fa mawina mo le so se lau kilometer tu la mai le tu langi matu ola pa ofo timo ni so time is for farm mo ngana maru fa mawina mo la mo woni tone le so fanga rei awa pa timo for maru mo ngana maru le so tauranga awa pa timo for fitu mo ngana maru le so tau po fa solo ina pa timo ni so time langi le fo ni so time is for farm mo ngana maru lu for farm mo ngana maru fa mawina mo roto ruo awa pa utimu ni so time is for ono maurunga de maru fa mawina sfulbar maurunga maru fa mawina mo Palmerston North pa utimu ni so time le so fa so pa utimu tele vaenga ni Plymouth maru si so vili mai matu sfulima maurunga de maru lu
Langi ni lei tau nei pia awa ni so Chinese furu iwan maunga ma lua le efa mawina mo nei fo yaso. Awa pa uti mo le bin. Sifuru fitu maunga ma lua fa mawina fa so langi lei tau Hastings furu iwan maunga ma lua le ea. Awa pa uti mo le vai kon Gisborne. Sifuru balu maunga ma lua kiri lo ma lo se fo Maria. Awa pa uti mo le so sifuru fitu maunga ma lua fa mawina mo kiri lo ne so. Tama kima kaura wa uklani no fanga fa salanga radio sa mos furudua el marulu ne banga ta ma ngai so le mal malam va so va veringa mal malam mari fa fo am ka fi au ka porol mena wo ka so fa ta mai langi de lei e to ba we got to tell you so awa pa uti mulang de lei e ni so time is for fitu morunga marulu pa uti mona so ta e ao fa so na awa lang de lei la sa mara so fo mara so lo mara so lolo pa uti mona stofero va yaso lo mana ia tu fa mabongo bona tu ina mala ba tau nei table tau le tunu ala papa au ni sa ba ngor kilope el manato lo maria mari tau mo tau ele nei fo ya sa fo ta tu go liam sfulo ob tele tu la fitu mala fa te tele le tunu la fa te mai mala fa fonga mai mo mai fo ta pa kala mel nei fo table tau fa mo o mai fo ni so fo wa mai le tua se lot of folk mo tatou pe o le pese le whakasa foa I mai le loto fo le loto lava e le lei ia vai whainu nam tatu te talo re nei aso o le loto re na pe o le reto le ola nei tai au e mawhai ona e amana ia le stangata e mawhai ona e whaaro le stangata e mawhai ona e alofa le stangata e mawhai ona whai fuafua whamkalanga riska ngaka ia mata talo mo riska ngaka mai kere nga so o lata te talo rana ia umo ia saon ngias foreile ia umo foreile foreile e ngā le whai ngā kala lali a ele meo te iloina e ke fiu e whai kala riska ngaka ai a kiri ngā kele mele le whai ngaka ia mamau o ia ia la e whare kong mai kako so whare ngam kako pesen ngia so foa I mai le loto fo le loto lava e le lei o mga pikira o le peleki ke no foi lo peleki le o kwa yo ma le loko koa e le ko ilalo ia Afrika mo le mai Afrika le o mai ai et au te loa ato e malolo peleki ta longa lea ala no winga la pe fornga mai o mai de lua o ta longa ia ai ka ko fakre kan lo le tolu mar fa wa ma ko fa ia ta longa serious a tu longa la na ia so ole aulo peleki lo mana piki mai mo le ta longa lea e le baveala sa tolu baveala sa e nei swinga lo titi la tu fa fa ia ngolo peleki ia mo le au filia Maile numero tasi George Bauer, numero 2 Cody Taylor, Terrell Lomax numero 3, numero 5 Fabian Holland, numero 5 Tupova Ing, Simon Parker numero 8, numero 7 Luke Jacobson, numero 4 Adi Saver, kapteni Lautaro Opeleki, Cam Roy Card numero 8, Ruben Love numero 10, Leroy Carter numero 10, te lo swingare le wai Jody Barrett numero 2, Quinn Tupaya Sfutolu, Sfutfa, ia Will Jordan, ia Malfulpeki, Damian McKenzie. So, te lo pea, parle swinga lo titilo, te numero tassi. Ia mare numero tassi. O Tato Reserves, Asafa Omua, Xavier Numia, Fletcher Newell, Patrick Sao, Patrick Tupulotu, Peter Lakai, Carl Preston, Anton Lynette Brown, Josh Moby. So, all Tato, all Berekin na, mo le talonga ma South Africa, ele toro baviao, o le sa. So nei whanga solo NRL se o titilo atu fo solo okay whai akore mela wele aulea ma ko le Broncos mkwa whaare ko ngunga solo okay vaku sawa mar champing yo lua fe lua ni mali makua ki koa e ka sanga lua fe lua so talong mo mona le tatu wanga tu le whai ngore ni aso Broncos whai ina le Storm fast food ono lo se fulu o le afiafiana nei le valu pona nei ta alo Sea Eagles man Dragons o le se fulu pona nei ta alo Panthers ma le Bulldogs tai au le lima le afiafia ta alo le Titans ma la Piki a forfitu pota ta alo le Roosters ma le Dolphins to los lima se fulu pota ta alo le Cowboys ma le West Tigers so sa le fa le auli
taalo le Warriors ma le Newcastle Knights ia ma le 5 te leono le fiafi o le sa taalo le Eels ma le Sharks o taalo ngara na fa mo le weekend nei o le tulango 8 points o lo tu mau na numero tasi le Warriors time the name tulango le Panthers total le Roosters fa le Dolphins lima le Sharks o no Newcastle Knights fitu le Lapiki ma le Cowboys numero 1 so o le whanga salonga nama point o le NRL o ngatu mo le tamur ma le talonga o le whaunga o le nei yaso o le afo i NBC o talonga whatunga ina mo le whaunga yaso le nei so te tilo atu o afo i Onapo ang poa ka aloi la so le aude al Hawke's Bay so le mkwa maanga i al malo se le aude so le malo le Southland tols fulu no lusu tasi ona le fiafia ta aloi au ki lani Bay of Plenty as fulu te le fitu ta au lima te le lua le aude ta aloi Taranaki ma Canterbury lima te lima le fiafia ta aloi Otago ma Waikato as fulu te le fitu po ta aloi Manawatu ma of Harbour lima te le lua le aude le Sa Wellington ta aloi ma Counties Manukau ia ma le talong mon mudi o le weekend lima te le lima o le ile Santa aloi ia Northland ma Tasman talong ana le NPC ele fa ona vayaso mana ia la titilo le NPC o te fifio le to telo is puta miti fole ha e mai man ko ke ko mai kile o ma first 15 ia o le vanga kilo e fa ia o au ia provincial teams ia ka meki fonga no ma ngai fo ka ro is ka meki so ale manela ki kilo maka ia so le ngate la to langa ka ro mai le Super Rugby na to sang ka meki fo yo ma ole mo kware le fo ia so le long wingo la to fo ile la ki kilo ia wa ale le ma le NPC ia probauta ngai lunga Super Rugby ba wana ko kala ke Super Rugby ka ki kilo fo ile isi fo ile o pe ke wa ko le ya ka usanga yo e fo ngiska meki fo wa ba ngai ke so o points on le NPC ino wa mai al talonga pomba lo awanga tu mon fai ngon vaso la lead my Hawke's Bay tulanga rua Northland tulanga toru no fapa ma kele au no fapa le tu sanga tasi au de leo ne tu sanga Waikato tulanga fa lima Otago ono Tasman fiku ya Canterbury Bay of Plenty la bat on the top 8 till now ino wa mai ai le NPC au le fai ngon na vaso tato o kilangi la kulanga iva kam fai mai au kilangi kan fai mai fa mo mone pa ma no si fo weki so ni sina tano ngara fanga solo ele fa ungor ba yaso mo le si fio le tno ya le alo atu tama fa na le tno i tano fo o le fa ungor ne fo ba yaso to jo mo le samo e na wa tsfuru i valo cha le tula fitu o le fa ponga por taurunga ne ba yaso ngara po tania o le por kala ngara po tania think a minute per mai fa fianga mai le peni no tia fa sa o sa vale. Good morning. Vale, eso es ahora. Vea y más seis y no manubela. Trae la paz. En los fondos con tu atrás. Tu mamá, si yo miro y tu mamá. Yo le pongo a mi goligo. A traigo no profile. Le mattina quando aspettando quando volevo fare de te amo o te fiesta tu mamá si yo mi tu mamá o le como mi no
lava, I'm Annie Puletiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A movie star was recently interviewed on television. He said that just a few months earlier, his brother asked him to take a vacation with him, driving across America. He was very busy working on a new television series, but he also knew that this was a great opportunity to spend time with his brother. So he arranged for time off from his television career to drive across America with his brother. It was only a few months after that his brother suddenly died. Through tears on nationwide television, this movie star said how grateful he would always be for the time he spent with his brother. You know, it's true that family and friends beat fortune and fame every time. Recently, I met a businesswoman who told me that her husband had died. She said that her husband and his brother had argued for months over their family inheritance. Finally, one day, her husband's brother got so angry that he drove to their house, walked in with a gun, and killed his brother, this woman's husband. And for what? Just a little more money? We all need reminding that family and friends are worth much more than fortune, always. You see, money can never give you what family and friends can: love, comfort, and support. You can always tell how happy a person is, not by how much money he has, but by how close his relationships are with his family members, and how many close, caring friends he has. A man who lost his best friend over a business disagreement shared the painful lesson he learned. He said, "Money's like a glove, and friendship's like your hand. You can live happily without your glove, but not without your hand." So how many close friends do you have? How close and happy are your relationships with your family members? Jesus said, "I call you friends, if you have my kind of heart and live my way every day." So why not ask him to become your friend so he can give you his new life? He'll not only help you rebuild your broken relationships, he'll also help you build a whole fortune of new friends. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com. Lea tua e mamalu, lava mapaia.
Tasulima i tu. Amo. Awhatoro le tolai whetua whamurianga as whanau le aso whareile nei lua se fulu marabaru i aso au kuso tolu fitu ta sili mai watolu o le telefoni na ua matala mo oe emaili on air at radiosamoa.co.nz ia o lo mpai whau na wano tata Facebook mari YouTube o le Samoa e pule la le tamare loma tua po whea vanga na vave na o mai le ta whamurianga nei fo tai a fo le tata telefoni ma lo se whamuria Sai fua Manuela sunga tawai. Mano si fotina. Fa fetai tele lava molo o awanoa. O le asole nei e lua au fa manuianga tawai fa mole mole. Yeah, sure. O si o uso o sau fa ialo a pululeti I au kilani nei. O le aso wa atoa I ai le ono sifuru malvalu o tau sanga o lona soifua. Fa fetai vi ia le atua uso wa ea ulia mai le ono sifuru walu o tausanga I le aso. Tātou te wa e aile vi inga mar whaftai. Whaftai ro tātou mafuta. Tātou whi alwhani o so ma tātou whanau. Toi wha au popo nisi si aso se tele o lo ola. Tātou te mafuta I pēr. O le si whamanianga uso. O le tāmasi o tā uso I Samoa. O waine. Seve ali o le aso. Wa ato I ai le whasfulu walu. O na tausanga. Tātou tau whaiwha manu, I le nei tau sanga tele, ua maua I se tasi o a tātou whanau Samoa. Waine, whamanuia lea tua I a te oe masia lua fo I whanau, whaftai mea uma, o na ore tau tua ina o si o tātou ainga. Ai mai se, le tau singa o si o tau tina I a Asia I Samoa. Whamanuia, lea tua I a o tole whanau. Ia, olo whaanga nama whamanianga, e moli atu I New Zealand nei, o tātou ainga Australia, o loo iai antis ankos ma whanau uma. Ia male nei atu nu o loo tātou iai al moli atu, o loo iai si o tautua fine I nei to tasi ia meki tau te whailoa I stai mole nama sina, ia ai whapea foi, ia tau masita, tātou ainga umas whanau, is tātou usa motua ia meki, Christina Matuuta ma le whanau I a Stanley ma Ofera, Stanley whapea Cheryl Quincy, I mātou uma I New Zealand nei. Ai whasiri alo whaanga skou anti leilunga o telefoni o tila whai ngā. Tawai whaftai tele mo lo wamanoa manuia lo waso. Taina ma tele whai ngā moni fore nei tae au whanole. Tala whamano si fua. E malo fo so fo tau tu atu ne tawai. Palo au wa anei tae au malulu. Ia ai, o lo whaanga whamanianga o se whanau a o krentotai e ko alua. Tamai tai lea o te o te a te a leo pepetele. I papakura nei, wa atua ile, le luas se furuma le tolu ona tau sanga. Ia whapea folta mai tai lea o luka te muli falani. Wa atua nei lona se furuma le fitu tau sanga. Ia whaftai le tua nei tau sanga I teleu, walua maua ta mai tae. Ia whamua le tua I lua o langa, ai longa o lua o ni lotu. Ia ai te talo pea I le tinapa ia o Maria soso animai a te o lua. I lua o a onga, mga ruenga fo ufea ngai ma o lua. Ia maua le loto usta I mātua, whamua le tua I mea oma. Ia walo whaanga nai moli atu, le lua koen mara le papakura nei, o folole Ana Maria, Telesia, Mataia, I papakura ma le whanau, whawhetai lawa tawai malo au wa ai nei tai au marulu. Taina folole maria fore nei tae au, tana whamoe ana. Ia, soi fo manuia I lau
sunga tawai ma lo ale tau tua tulu ya o lo fa anga foi ma mo nga lo fa mostasi o fa na o le pepe foi na nei ainga ia asenati ia o fa su fitu tau sanga pa apetai le tua e ui as tau singa ma tua mai tu salamu ana lese anoa le alofa o le tua tai mai o tele nei tau sanga wa e maua pa apetai wa maua nei tau sanga ia ai o le tatalo lava ia o la manuia o la fia i le li ia o le amatanga na o mea le lei umo le olanga tangata pa apetai le tua ua e tula mai ia ua mau fo ia le ngā luenga le le ia alofangia pa maoni o le mea sili pitsili na so tangata o Pasifika siluatu ia amana ia tangata uma a olofaanga mai i yo tuangane ia pai mata marfatua i Melbourne marfanau lo tuangane fo ia lela alua mafuta nei pa ilonga i Samoa lo fasu fita sanga asenati pe loa i Samoa ia alofa tele mo oe e tausia lau malanga matatu mafuta i Samoa pe aulian le tula tolu nei aso ia alofa anga mai a tulanga ese marfanau martolua ia pa pe foi lo keni marfanau martolua ia sili alofa anga lutinale lunga telefoni pa pe tai tabai mo la vanoa ia manuia tele ai lo waso mania foi sa mea le weekend upo le li te fola ia vi ia le tua tama le alo ia pa tai lava tawai Tailava mo ana mo ni fore nei tai au peta maro si fua ia maro si fua nada ia o lo fangane mo le li ile o falani purchase o nei a to alon tors fu man pound tsanga le o mautino ina po ina de po isa mo yo no matu e man yang mo le atu ina yo ma ya mato umala wa ina ni tira o kilani e do wasa fa na falani o ese tama le tama tasi matua pa mania pele tu ya tu shote yo ro fa nga ba tia mato umala ina ni tira fa tai la ta vai Tailava peta ala fa ia nei ia a se fua Family to Facebook on happy 66th birthday. Misa Tanu is it Talapa or Talap? May God continue to bless you with many more years to come, and may He give you strength, courage, and protection, and guide you to the right path. Congratulations on your 66 years, Dad. Hope we'll have a blessed day at home, and we see you at dinner tonight. Once again, HBD. And we love you from Usu, Mum, and especially your boys and the rest of our families. Malu tele lava ya lo waso sui fua e le so. Foringa mai o tara family nga manara nei foi tai au se koi kope aku la o kilo email le se email tara family nga lungan Facebook nga wa ika ko matara telefoni le le on pesere nei family o tole pulenga mana fenga renga radio Samoa. Malpa kalabe manual town at no family to was a fanale so averve inga man faf taile tour and a very happy birthday to you all. Lole usole ing. In a water was for lua in a balloon. Our love, it's for each one.
This is the story of my warrior people. This is the story of all Polynesia. Where the warriors rule and reign, born as warriors and died as kings. Samoa. I wanna thank you for my freedom. Thank you, Lord, thank you, Lord. I give thanks for a certain destiny. 'Cause you fought and died for me. Show the world to live in peace. My Samoa. Eva mali pese, malo fa fonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. Malo
on sai lunga la wala tavale nei tamana tai ole o toi flow delay both directions on the state highway was for the sapolo kanel tai au. Once again for the tele lava pa angal tan program left so mai I ne foi tai fo so lunga la wala nei pa angal la wa ya tu o makwa ma ga yal flow le wa ya na pa le pa angal tu ba to le polo ka mai or around Western Springs city bound or se full maleono paua na ba angal felo lo mai malangal ba le nei tamana tai au isi pa angal mo la wala ai o ka ko nga aptavale ya ole fowa amatana watu nai matu mori to matina onga pise fo dunga wala mai ta mai tuaina onga a dunga wala mo ko ase ki pa lengi ya ka ko nei tengo tai. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Rent to buy so falifo I poloketi ale Don Ha Remix Revolution. A whaio e tō fisili pētenga whatia so falemotu. E maua fale e lua, tolu, pe whaapotu moi au kirani atoa, mai le 5 se lawi waiva awheta la. E ma whaio ne e wawe whaatau al fale, pea e Rent to buy. A whai awhe lua se lauri masfulu tā la, pe ilunga atu le tupe mama alo ha inga le vai aso. E tōsele nā malpei meni a matamai I le ono se lauri masfulu tā la, I le vai aso. E ma whaio na mawai masauta avale fo, ai e iai o nā iainga. Wala au mai loa I le o valu se lau, valu, o, le Rent to buy I le o valu se lau, valu, o. E ia inga matutu ungai whatatau I le nei avanoa, o le nono ina o tupe. I whaalamulango ia inga alfali tupe, o lai sene ina I lalo o le REAA, lua hafe malevalo. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaamitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e whaonga I le Pacific Easy. E whaonga I lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori se whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana. Pea si siane I le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oi. Au e malanga siasi I Samoa. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi ale Our Kids Early Learning Centers I au kilani saute. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o nga Pasifika mo o lātou whalea o nga I au kilani I saute ma Wellington. Mo le lesi tala ino lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, 215 whātolu fitu. Ovalu se lau, 215 whātolu fitu. O le Samoa Realty, ua whaatutuaina I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifulu tausanga lana au nanga. Lata te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o I le iloiloina o tau whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafsauta il telefoni o ono valulima, lua whavalufalua. O ono valulima, lua whavalufalua. Petanga iane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. O tau sa ili sa mea lofa molang Santa Ma. Asa si loa I le Eveni Pacific lea o mawai la e o le Tupu Collections. Fato atau nuu mai molang Santa Ma. Fitfili mai I le tele o ofutino ese ma ia fautama mo ta ma.
ole amo foi mai la semua mua se tema ya eveni ofu koleni ole to Samoa malefetu Samoa lea etapenai mole pol la langi fa pe foi jerseys ta alo is a time ni ola tamai afiwane loa ile 1 John Golter Drive ile Auckland Airport Shopping Centre ya utafane ole warehouse betanga iane ile evenipacific.co.nz Eveni Pacific le pa anga ale to Samoa malefetu Samoa mole pol la langi lo o nuono Fatalo fat purenga malapenga benga le Eveni Pacific malo fa Thailand to follow longa fa tasia malef so mai enterprise model group manum kaulo awina toile por klame malo le taiao ale Radio Samoa tatu wasasi tono lo toa ale enterprise model group manum kaulo songa kuso fi leilo fa tas mai monta to le poti fa unga neva so kuso fa Thailand se mai malo ne se fo moria ya malo hoile kuso le taiao ya vai ale matango fiore sur mari matale la ya Marole, wata. Saule le. Ja, vi er der for det to tato bo den eta er for te for mod farve no mai. Tato wanga tu for or vai asma se for na Santa Mara na masolo mana ya tu te lo tele a vaenga o tabale. Fa so so mai le enterprise mo go mo ka ko na ainga for te sista. Sa le la wala sunga to ai ya o lo tele mano no eta tu fa to ya fa tai le tu le tai au ya fataro patu le fa fonga ma fosi ta to watu no olo tap mai fale ma ota malawa ya ma se fo ia tulanga luenga ma lungo o matono ta vale ya olo ma wata fa salawa ya o fataro patu le enterprise le taya fo ya tulanga ma sani olo peona ta fa so fo ile so lulu so le ya tele mana no eta to wa ta vale fa pito o uma wala lalo ya ele ngata fo e fa ngol masina ya ma se fo ia le anga tu le atu fa do na ya itula o ma ya lo ya ia tu la fo le ole ya ia le cashback ya tu la fa pena amada tu la fe e o le tolu afe ya fa ya la fili ma fo ile optional le tu la ngale ya de na bi o sele ya fa la ba ya le discount price fa ta wata vale ya lo ano na eta sta vale la lo sfulu afe amata tu no afe ibe se la wi balima ya telefon mano no eta ta vale le type in nei ya vai foi ale fatta e toi dato leitio ya o fa la wi lo fo yo se o na vai ya lo ai to telefon le malo se tato wa no lo na afe ya le tato wa na nei ya fatta e toi dato leitio il na due come fa pe ya tu na masani a fa pe e lungo al marketing nei fo ia weekend ya lo tato address masani ole lima no fitu nei Great South Front ya pa yo mo ba ya songa ya Jericho ni sole di pole ya mai sele tamaya tawo papo ya mai se fo ile a fainga luenga ya pa yo so swani so la se vaenga e mana obia ya fa fia pa pula wa tira fia se tato what to know ya tulanga ta vale tel mano no eta to ta vale o tato telefoni masani ole over selau ono tasiono fata sivalu over selau ono tasiono fata sivalu ya faiona bedi mai ma fata no fo ni so vaen ya wala vale tausa ali orsa ya eta to finance tulanga pena e tono le tula o mo le talio le o la tal sanga ya le mo fo sia va no ono tutu no e suma yai ya lo eta to website on enterprisecast.co.nz ma fai ona mo mai eta to vale fai po fatino mai la finance I lunga o le link o lo auta fata ba te klasi ya fa tele lava I la so le lia wa o ma to wa no ma ni fo ia la singo tole awa nanga ia mai se fo pasa ni atu le weekend ta to te lo fo ise la mo le lo fa male anga le le tua ya fa time ma to wa no ko so fa time li potil nei tai harmony foi faiva o nei asa male anga tu ile fa unga Oliver ya so te fitu minuto lo to talo le tu la evalu to lungo taro talo mai samo pe talo balu ile tao nei fa talo fatu il telo talo pa anga fa talo male tai lo fiona sa o fa na transfereti uso lo fatu nei foi tai fo malaki fa time fa tesmel nei bang o tai malo lo si fo mo wia watching from Modesto, California, USA. Italia sia opo la fat malo fa taile fa mal ne foi tai fo sia tanga uso mai ya alo fa le tai fo
Tātou lo mafuta mai Amerika Samoa tafuna baseman la fatuso faaftaile fatasimaltana pakalame e vaenga ole taeao Rachel si fa wake off fe ya na frau kilo akole fair olo was fulu tau sangana nei very happy birthday to you all Rachel sifa fa mano faaftaile lava monilo was fua kapsia kiringa me alofa ne vai aso Jama Wong Sidney Tapsoa good morning malo lava si fua monilo sunga fa vale malo faaftaile fatasimaile nei taeao ya malto telo tata pa anga pe ona fatara for mai nei taeao leo na tu uso marka ko Helensville Golf Club course Lovat Malofa so I saw what everybody de ko biko Peter Stowers I saw ko coach na the Broncos so am ka fare kon gele Paulo Fitoi Lovat nei tai fo mai o Dunedin South Island Malofa te tele lava ya malto telo tarapa angaro tara mafuta they went tai out Sarah happy Friday yes if you know for the tour man we up after tele lava ne foi tai fo to tele na tatu pa anga Savvy Fam 1916 alo fatu nei tai fo malo lava si fo alo ye leo ile fale le na mali wetanga te to luana na fi I Canberra place I Wattle Downs le poti la tamai o fa wa peia so nga leo sa dinga leo ele mo tanga tan fati no ina ele fa lave a nel taio le te leono o ele leo malato la malosi a peona yai ele no fanga leo te leo peto te le so tata wala I tabla te le vaina ya tu langa na yai a pole pe ele leo o vaina o mai o le fa nga solongo tu te faiva malo ia peona iai a tapsia ia o mai foi le o afieni so tanto I le foi fa lave peona tu mai a faisi pa ve keno solo al tanga talen foi le wa ma so saro le o men fatino le foi le tanga talen na ma le wai le a tama maltina to le fale peona ma wo I Wattle Downs le so nafi lo fa wo pe ia ngaruenga la vai mona to maliu ile lo vai ele na mali wal to tele la to I Nepal to ai matipete le spito to ai masaina le spito fa no berle na mai neli tai to se la borsu mariva o va to mal to se la valsu riva yo lo sa to sa dia pe to lima trata New Zealand yo la to sa dia o mal terminate so onai updates la to mai na mo sil fila to no ile to lango I nei mo tupu ne foi tai au ina ua to mana fa mino tolo to tano le to la e valu sa mai mo tano tel fo mai sa bon to lungo tala mai sa bon pe mai fa fa mai bueno Malo
David Tua le nei, o lo e whaafonga mai pia i le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mo. Samoa i amanuia lau whaafonga, ma lau whaasausaunga. Usi mai alau whaafofonga, o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mo. O te whaatalofa ilu tātou o tino upa tātou whēroai, whaaiunga le vai asa o wale tau alunga le ngā nuenga, o tala tau lo ngolongo mai lo tātou o tino. O leo batoe a whea le whalap tonga le tō manga mo e pōpua ngā tia, i se isi lango le malo i a pani e ala lea i le fausia, o se whalea o ngā fau mo lea o ina o whanau sā waina, o lo tausi ai i le no fuanga le Campus of Hope i tuanei mato. O lea ngā luenga fesoa swani wa mai a whaamautu i se saini ngā lima, i le vāo le ampasa o le malo i a pani i Samoa, ma le tamaita i pele stene o le tō manga. O whaamau nia i lea saini ngā lima le whaatupe lea malo o le whalea onga, i le tau e tolu se lau lima se fitu afe, ma le fitu se lau iwa se furu fitu tā la. O le tolu wa i leo fesoa swani i a pani mo lea whaalap tonga tū maoti, ua vea mato ainga o tina ma whanau e a fia i sā wanga, whapea isi whaafita audi ua lamati ai, lo lātou saonga le mua le ngate i sā wanga o le tino, ma le mawhauwhau, ai whapea fo i sā wanga ona o whainga solitura whono. Wala ngona aile si ufonga le whaafitai mai le pelestene masui o le tō manga, i le anga le leipea o le malo i a pani ma ua whaamatalaina le whaaurulunga, o lea whaalap tonga le langolango, o se whainga pa anga ua whaau au pea le mawhanawhana ma le vāwala lata. O le whalea onga fōu e pea na whaeroa le ofiso le malo i a pani e pia, o le aiei potu a onga, o se potu tusi ma le no fuanga mō whale ui. O le a wha o popo lea whalea onga i le whalea onga le mua fausia, ma amatai lea onga mō whanau po sā waina, o lo i le vainga a le tō manga mō e pua ngā tia. O le sawa le whaonga ina e tangata o fesota inga te le vavave le social media, le olo mawai yata o video ma whaamatalanga ese. Wa au mai eise la pata inga mai sui o le au nanga tu whaatasi le malo au se talia, e ta ua le AAP. I le tatau le i tangata o ngā lulu e whaatusi tala i Samoa mai e uma, o ngā lulu e i le itio o televise manusi pepa, o na mātala i le whaonga ina o whaasara launga mai e fesota inga, e peo le api o fōlinga le Facebook. O ia sui e to lua le Australia Associated Press sa whaatino ina, se awa onga le Official Commissioner o Sudu Whainga, ma le vasenga o tusitala na awa uina ai a wala eao, o na mata li ai le whaonga ina o ata, o video, ma whaamtalanga mai e fesota inga. E mafua le tūlanga, ona o nisi o nei whaasara launga e fōlinga e moni, a e pepelo ma tau whaase. O le whaonga ina i whaasara launga e au noa ma le sā ili mua, o le moni ato o toa ia whaasara launga, e lau tele aile o atu i tangata o tala e whaasa se ina ai. O le whaonga ina foi o le porkalame whaateknolosi, ua whaingo ina nei o le Artificial Intelligence, le AI, po le atamai whawhau pe a whaasamoa. E au foi o na matua malama lama i ai lona whaonga ina ia tau fi ai le whaasa se ina o tangata ni whaamtalanga e maua, mai lunga o lea porkalame whaateknolosi. O le mai o lea o onga wa tupu ai maselangona o nisi, sa awai lea o onga, pe lea ua te tauloa, o na iaise au nanga i Samoa, e tapu vai tasi i ai le whai o se ngā luenga, o le sa ili le leo nei whaasara launga ina ia mautino ai e moni a toa, ma tau fi ai ma whaasara launga tau whaasa se, o whaatupu ai le popole i tangata, o le ita, le mautonu, ma le whewhuri tu ai. O le au nanga le AAP a Australia o ngā lulu e ai ma au wala o whaasara launga i le atunuu, e sa ili le moni a toa ni whaasara launga, ma lango ai i tūsitala ma tangata whaasara lau o le atunuu, i le sau ni o lātou tala mata e whaasara lau, ina ia mautinoa o lo sao a toa mo le manino le sira fio tangata. O le komasina mawalunga o le malo i Samoa na ia te talaina lea o onga, mo le vasenga o tūsitala ma le au whaasara lau, i lo tātou o tino. O whiriwhiri ai nei e whaalaputonga whaavao malo mo le puipuia, ma le whaasau ino le sio manga, le Conservation International, le fionga ia fia mena o mi mata afa, e avea masui o le komitia lea whaalaputonga o ta ua,
o le Arnold Distinguished Fellowship Program. O li patia I se pepa whaalawi loa, mai le Conservation International le whiriwhiria le fionga le sa o whaapito, sa avea mapa le mio Samoa ua to valuai I a te ia, sui o lea komiti, ua wha ingoi se tasi o sui o le whaalaputonga, o Henry Arnold, na tau la mua I ngā ruenga whaatino o le whaalaputonga I le lulangi, mo le pui pui o le si o manga, ma whaalawi loa poro kalame I suinga te tele o le tau. O se tasi o tiu te tau ave o le fionga I awhia me Naomi Mataafa, I le avea I masui o lea komiti, o le una I o whaalawi loa mo le pui puinga o tunu o le Pasifika mai suinga o le tau, whapea le saunga le mua o le vasa lanu moana o le Pasifika. Whaalia le ofisa siri o le Conservation International, o le tere o si le fio le fionga awhia me Naomi le tere o tausanga, o avea mataitai, ma loto I fo I ngā ruenga whai mo le ati na e o tunu ure nei whai tūlangi, o le ata ua lea I sona sao I ngā ruenga whai a le komiti. O le mawhauna a wai le sa e tasi mai sa la whai, le tolo o tamauri le tu unga o le vai aso por kalame o le Messina, ma ua totoia I nei na o le 5 fautasi, o le asa idi ai le siompini. Mo whailoa lea suinga le komiti o lo wha maupopoina le por kalame o le vai aso o le Messina, ina ua mai ale se inga pepa mo le whaatulanga ina o sao le tu unga, le ua fua mo le aso tofi o le vai aso fau. E lua sa mai manono, lua mai le fioanga o toa mua, ma le fautasi o le fioanga o pia o le a wai le tu unga. O whailonga e le whailoa ina le teiminei e whapena foi, I whailonga o isi te wanga. E nisi o fuafuanga, o le asa whareida le nei Samoa, o le awha alawi loa aloa I aita ma I tai e to valu, o le ata uvai de sa ilinga o se tau sala o Samoa. O kirikiti wha Samoa o le u whaatulanga nei o le asa ngofua asau, e whai eita longa I le vaenga o quarter finals, a solulu asau semi-finals, a e sa idi aide siompini, I le vaenga o li imtama I tai le stofi asau, a o lumana I eile asa whareide tufa tuvai wha ilonga, o lea ta mitusanga wha pea isi tauvanga uma, o le vai aso o Messina. Talai o le wha unga o le vai aso, tātou whero ai, soifua. Pui pui lau a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua fo iso walo I singa se tau manawa, e ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Time pisi la wala o tātu iei le nei taimo le tai au, ma ona tu walalo lava ma so atu ava ta vale wha mole, ba ai a wala o le ua atu nei tamaiti le onga mo le aso muri a onga, o le nei fwoi bei aso, ia ave wha mole taimo kolosia nei whanau ma urso ona wha sawa ina, ia lo sa, ia warsawa nei mo nei whanau fwoi nei tai au, ala mana ia, whasoro ana pisi, le mo koe pisi kele, peo ki kila kui cameras, ia titula I lunga le screen, nei taimo le tai au mai le waka kutahi. O tu maun poloka around Western Springs, Motor City bound sfuru ono pa wana banga la tupa ba mumu mai. So ki kilo kwa malangal malava lele lo sfuru ko mumu mai fo nga fala ko kiri ka bo ala ko ba lele. O isi banga mala wala ko ma ngai al flow le ni tengo le tao. Am ta bale. E ole na wa mori tama jila o nga fa mole. Ai ka mai ki ko ile ni tao. Ya ai fa jo jal le tao tama avel fa mo nei tama ki tama ko sina wala ni tao. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the Ali ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no eye. Ubolu sa baki, manono apolima, isamo na. It's simple with 4 easy
up now or log on. Select Samoa, ma'o mile sen. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. Tolu Amo Radio Samoa. Whafte tele le tunu ila mai mamala whawhongara nei teimu le tai. Ora vaingala tamare nei le tala o le tau wawa tu ua luas fulima wa ile vevela le Samoa nei teimu le tai wa te a ia le tula iwa I Samoa. Ta atua ngātu whaingala nei vai asu amata I Porkalame o le Messina Festival. Mo le atunu I Samoa. Atu mawinga langi leo le tau ni so taimi awa oa pa utimu ni so vaenga Samoa le so. Pupala wa tau tu maulu losu malabalu degree Celsius maulunga le vevela le Samoa ele nei aso losu tolu ilona mawalalo. Ya, na te fatala fatu panga umalawa le tatu Porkalame. Tatu mafuta fo le ne vaenga le tai au malo lava si fua manuia. Le ngata America Samoa. Ya fa pena fo ia le tatu atunu pele I Samoa. Tatu mafuta ele ne fo yas for raile. Malo lava faftaile fatis mai. Le ngata lunga Facebook mari YouTube fa pena fo ile tatu wala leo fa mo tasi ono tasi mal tasi I Samoa. Tatu wasia sile tuatu I Australia fa tatu fatu malo le tunu so smainga Australia. Malo la versi fo mari nei time le taiao ono lo ile malulu le no mo Canberra. Ile nei va ngora taiao fo wing ngora tau I Canberra le so le fa solo in puao le taiao su sulmanta ngo fiele la fo fitu maru ngora malulu fa mo wina Canberra le so. Malo le tunu lalam papa au so vanga mal pone malo la versi fo marias furo lo il maru lure ni vanga le tai au we got tau fa mo wina mo mel pone o le fa solo ina awa pa una wanga lang de lefo ni so time is full fitu maru ngora malu lu fa mo wina mo mel pone le so malo le tunu sini Australia fa tala fa nei time le tau se furo lo il maru lure ni vanga le tai au fo we got tau le so le fa solo ina so surmanta ngo fila la mare fo ma farfana los folo lo na malunga ma fanfana e mo sini Australia e le so malo le tunu ala papa au Adelaide ka malu lu mo el ka ya iva o el malu lu ne vanga le tai au we ngol tau fa mo ina mo Adelaide le so ala fa so no sulu manta ngo fila la ma ngai mo ya la ma fanfana lu su tasi lo na malunga malo le tunu ala papa au Brisbane fa tala fat nei tai mo le tai au fa o el malu lu e ne vanga le tai au we ngol tau fa mo ina mo Brisbane le so Sono na awa olang de leifo de tau los fully maulunga de vela o Brisbane le yaso malo le tino ala papa ai Perth Australia fatala fatu nei tai au fo viva lo il malulu o la fa solo ina langi de leifo de tau mo to le so los tasi maulunga ma fana tele na vaenga o Australia mal tulango il tau fa mo wina more nei fo yaso railing tama ki mo kauro au glani no fanga fa salongo radio Samoa spotolo il malulu nei vango tai awa vai atu ya awa mai fafo ale ai mangai Se la pesena winga de tau le so tu mauna awa olang de leipa o timu ni sabango au kilani. Se fitu marunga de malu fa mauna mo au kilani. Ele so tai au audio la o timu. Te la bango au kilani se furono marunga de malu le so tai au. Ilona mawulunga fa solo na awa olang de leila sa lang de leila so fu mala so lo mala so lulo na ba ya so pa o timu la so tofi. Ora ba ya solo mana ya tu. Mabonga la tamade na le tala le tau mo le tunu le nei time le tai au ina was a full ma le lima le wate anele tu la e valu a fa MC taru tala mai Samoa o le nei fo I tai au te fa sala wina mo e taru tu la se full ma le le so ma le fitu po ana nei body fa te tele ele sui el taru re Samoa e pia le fenga ngal mana tu marvao tanga via tipi tanga via malo fa tai to tu foi longo puili e Samoa o te ro nem so stafara nei kilopu tele melo tu Samoa. Ya te lole ba so pisila wanga tu le malo ya mala tu te a Samoa te penina o tatu Messina Festival a matatu pole sa ya mal tu lango ita longa mal te le wanga le ya ta worunga e le salia o se tau salo Samoa mi Samoa ni futo sanga lua fe lo se fulu male ono so tatu lo sauni malanga Samoa
E le nei aso ma le nava yaso amui oko ma ngai fika wi le alto malanga tumale Messina Festival te le yona vanga te lole si vanga man le ya le por kala mea onga fatasin o le lopola tu sanganen ma pesta LJ Samoa por kala mela ina ma bole sole okay fa ya como mo fa tino ino tala fo nei yana mua tu la ya onga fa tino ya tala ya oi sole okay fa ku pe ya la ke ma ka baka skifanga le mana yo te lota sina po kala me mana yo le te wila ai me no le Messina Festival ni tu sanga wa fa mani mai wa le awe malva amal tato mo te sala fai ya sole ya o to to mo dio mo ai va sa ke le vale ya ai te no le wa fa mani mai yo le ale faiona awe tu nga fotasio le tato Messina Festival ni fo tu sanga rena lima fotasio le ngala e whakarikari mo whau kasi po le alku lango i ka ko whailong pe koe maua le maurulunga le ngai whailong or kuko kasi pe ia wala ngalo o mautino le aso e whairiku koe ala whailonga le mangingo mai i po le al maurulunga ke uko yo o le maurulunga le ngai ia le kunga whau kasi o le tutotasi fast food wafe o laola wa manga ia ya ne vai ngana velo tu pisa mo le fa fo le tino ne fo tai fo ma na tino mo ia mai la tino la mai mo la fa fo ne fo I as fo ta tu dia sful fitu tele tu la van o si mai la mai mo la fa fo o le tau lunga le vai aso ta ba fa sa mo E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua moa lulu, ai niu pulu. Sa whaile whainga ua le tonga ma le Samoa, ua o I le tau mawaenga na whapea tu lea o le tonga I le Samoa. O lea au fo'i o vai whanua, ea e alofa, ia e aluatu matu ni moa e whawhanga maa. O nā lu leo le Samoa ua ave lulu ai leo ni moa. E te isi tonga, ua te tala atu e le ni moa, a o lulu e aia moa. Na le fia le tonga I le mea na whaia le Samoa. O na ua avantu le lulu ai leo ni moa. E uila wa ilea, sa le whaalia so na le fia, ai ina ua talu sanga mai la le Samoa. I le tonga e alofa e aluatu maamatu ni niu e tuto maia. O na alua I fo I leo le tonga ua mele I pulu. Matu I ato o na sai lea. Ai lea vea ni niu. E te tala atu le ato le Samoa e le o ni niu ai na o pulu. O upu e fai o na o loo iai se pupolenga I se mea e o noali. Taluai le o mauti noa o le mea e tupu. O le popolenga ne I pei o le tala I le whainga woa le Samoa ma le tonga. Na moa lulu, ai niu pulu. Manuia lau whaasau. Fa
ngā mea. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi a mu show so. Bye. On the Enterprise Motor Group man ka. Wa uso iai kai awangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o aku rea fia wa show lau ka mai lunga lau ala. Ma ma koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vali. Manu maloi se pepatala o loa mo au whaataunga I le Pack and Save Ball Any World. Pe o tu fuafoi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau tapa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaonga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso whareile te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DigiCell. O tau sa ili sa mea lofa mola Sautama. Asa si loa I le Eveni Pacific lea o mawai la e o le Tupu Collections. Fato atau nuu mai mola Sautama. Firfili mai I le tele o ofutino ese ma ia pautama mo tama. O le amo foi mai le aso mua se te ma ya Eveni ofukoleni o le toa Samoa ma le fitu Samoa. Lea e tapena ai mole hipul la langi. Fa pe foi jerseys e ta alo. I se taimni o la tamai. Apiwane loa I le 1 John Golter Drive I le Auckland Airport Shopping Centre. I au dafa ane o le warehouse. Betanga I ane I le evenipacific.co.nz. Eveni Pacific le pa anga a le toa Samoa ma le fitu Samoa mole hipul la langi lo o nuono.
Pese fia nei le nei tai o fo le na o tau whailo ia te oile vaveo ana le la o te aleono. Le nei aso fo, o so se pese. Se pese fia. Ora afa le pese ale whakasa le ngō whamako au ngeri kai au. Foa I maia le loto fo, le loto lava, le karsia o ko keringi so pe pese ai. E martalo e maile tu se loto fo mo tanto wale si mo so oil as free. So alo se tu mo. Good morning sir. Nange mata vai. Afero ile nganga fa alo marori le usu. Ia le fo tau mai si nei vai aso yon tiute. Ia le lava e malo si ata vai le fo le tu. Me ngala ngai ko anga e. Fo I mai le loto fo le tua ia. Usul pesi ai mas fa mai la me la fa mai fo wa. O ngai fo wa so so luang so vai le ngai so. Eu vou das falei. E fo fo. Ah. E kalo masangi fa fta ile tu fo nei tai au. Las falei era ngai fo le lo fo le ku. Ah. Amen. Ia o le tūlanga na pi ele li ilo soi fo tau tuata vai fa felo I fo I male ngang fa alo I le tapo inga le tatu atunu o tapo I fa tau tua ta silima I fa tol ia o e o lo fa fonga I lungo ta vale o e fo o lo si le fa me o le tono ainga wale me ngala ko buka vai o ko ngeki le peace screen fo ngale ia o le siko inga o le breakfast sa foi I se me ai. A breakfast ai, sa o ai foi. E ko finga. I like the breakfast show o te ma online. Ma lova tai ya me fo loto o ta ma fo ta to po fa sa lau. Nei tai pisi lo va so pe. Ia. Pe un tata no vai aso le mo proclame le mo e foi le lo so ngaru. Ngala nga pisi ngi vai aso. O isi ko le skala ia. Ma sta I bora mafu anga le mo se ngaruenga ia le si le lo po fe le su ai le si le lo fa online ia o le si a mi si a me ka masangi ia ai me sera on me le CV le se cavalet yes ai o le kelo fa fi ka la ia o le senga fa caval ai sa le ia o la fa lo tele ne vanga ia lo tu ai e le Martin Hodges mo tanto ai no serviço o allo e tele no faftai e au fatu pese mala pese samo ala vinga la tala mine tolo pulo o la tu si fonga o fatuino upu mo pese e teme te ma fo wai o tele o pese e pese el tangata pese ai e sel tangata na fatuina e kuso la tu mai tua le tangata e le ngata support fatuino pese fa malo si au ngaka pese o te lole ata manino le se tasi fo te mani o la tulu longa ole ya le ma fo wa fa langi fo longa si ona fatua e to fa to ala e tit wa ia e sa o ta vai o nei la fa il fallo singole fa tu ole li pese ia pero ne sa no e certa ngata le vai ai o malo si anga o la tu ia ole e foi pouco lá me va to ia mo ngalo fa malo fa anga ile to fa ya to ala mali no fa alo on ma ftanga mo to sia mali tinale ainga ia le fa to ya matalasi pa no ulasi to ala e telu fa o va o kasumi ia o le fa to sa fa ya onga ia na mafuta malta maya etel ia fa ile fa o lo terminela ia ele na mala ina le sao le foi tamari e me se ona na fana ta vai le sai le va la o fa la ko pa o ya sao le won Melissa Pen ia le la nga foi lo fa ma vai nei aso ia ai pa maka ilunga o la ke lo fa e fai foi la offense e ke du malang fa nga ia ai o le tinal ai nga la fai mai o I la vale e o tu ia o le backbone le o le success o le tom fainga e te rum tamit mori mau ma lia lang poka vai fa fingi ma ko folan ma ko mo ku sa vai ko ki fa fingi lo e pule ha ongo ko risi kai kas e fai mo la ko pale ale mo I o le kele mai ya ko vai mai pe ma ko ngia ngi mi do ngi ale lo fa mo le ko ala ma fa nga e pa ka la fo la si le o ve kia lo ma vinga le kele ai o yu la mo ya o le si foi le fa mai misia e la ko e fa ku o marolo e o ngome e ko pe se ku pe ko ai ka la fu e ka ria e ka la fu la fa mai fai do le I o ngala ke nge e ke du mo fa nga e la e ka la fu ka mai le waru malasia ai sa o le o eta vai e ma e foi le tau tua ale to fa ya to ala o le mesi no ta admire
la ia fe ka ngisia ala pepesea la ka fa ilia ngel ka fa ma vai mo le kinga la ka pugi pusa ia e fe ka ngisia la pepesea ka mai ki mo paulo le la ko au ka kuai e fa do la ko ka linga le ko me la ko ia o ngai lo fa fa i mo kinga ia o telo la to fo le na o ina fo i te me fa ia o ngai le fa to fo ia o telo e misia o mai la to ia wa ole me manino fo le la so alo o le upole maseno fa longoi e mana tua ngalwenga isi tangata na fai at oi ar ngalwenga na fai a onga ia pe fo la ka ika ngo ka onga le kai fa ngaloina pauler career e selo na fala ninga ta vai na fo yo e u mala va lo tatu so fu maula nei na ui mai mo fai a onga ui mai le leo lo ia fai pule insingia fo mai ale ui mai se fai a onga fo mai po se leo le ala vai o le kele ka ngaka le ngaka kuasa wa ia mo pesa fai a onga ile tina ya la si sai pipi o le ala fai mai ia ne o matu manuela o penisina o le o maku manguela o ke sa o le o onga o ka lengi dia le no fara nginga o le ngake fanga le mafau ma ko fa ku loko o fa ko angala le fenga o yes mana ya lawa o le fonga sunga so alo fai ma suel ma pokalam ya fa ma se tuaile o se pese ya mane pa ia to ala ma no falo mai to wo mai masani ya yo ka to fai inga wo mai masani ya me fo yo inga le to fai to ala ya o so fo mi tu ngane o le fa to ya la sim fa na ma in poto ya ka to fai alo o to si lo pese to ala teru ai mare ba ngale ne sa no e ole pese ya fa pe na nga o mai ar kai mina wala wele tu am fa mana bangal ngal china pese mai ar nga kai mi e o mangi kai e ka release fo ile tu lang fa lo there's a way to help him with the grieving esa le ya fa nga me ke le o pe ya ko le la o ka lo le la fa au la ko nga ma ko mafu sa lo nga makua what's in your hands o ai me afaye o pese fa ka lengi kaukala ka lengi ai pankeke sawa ole tale ni male bala wina o telo upo o fatasia so mana yala ole fayal tanga yala tale ni bala bala wina enga due ai orso po fuole si pe papel o sankaring bala o so bala winga le subaka ko fa di farkava isingia vai dare che non cavolo ma le pere fa isingia soli e che no che le calma le pe insia fa pe no che le venga farkava na ngeli isingia lang filosofia pe ngata vai ele mga kus ka vai mo long fadi e ro ka ngaka so he was able to fix all the cars che lo calma le pe ele la so pe fia che lo ka ko fa che le me ma le pe insingia lo calma ko inga singe o ka fa longo isa mo ko sang ka kala fa fora fio ka vale va ko el was fur fa ola nga ai mo fa pi o ko fa pi le e fa se fulet ko e no la po fa kala mai fa yo esa o la finisi toli o le pi ma fa o pi ma le pering ai vai pasta a bosa e via foi o le sela vale ala so finangalo ile afana ole tala ai fo ia ngaman mala olo ye ni so ye titilo se e tawa wa ye bende yo la autostala mala fa sala lau itala ma fai ona tala no ai ko por kala me ya wa o te pe fo lanta o por kala fo le e tala no i me moni fa ma ni el ta o por kala ma laptop wa a me fo ye tele na mai lungo Facebook mai si me te lo se me le tele mo le fo i au na ngam le fo mo o ta to lo nga fa ngai le lungo le ai me se le industry le media o me le o ye o media fa soro ako makanga o ma fa yang fa mai la o TV la Facebook le fa le ma fa mai o mai lo makala le anga kala se se o kaika se nga kala mali ya ki fa ka wa vi maka kiri ko ka fa ngale very political lack of views I one side for ngali ya ka lo ese la ia le ke la ko nga mo lo ka ba ho pa
e ke alu se mo fa fu ringa ngai sa o le le mau le a o ka kwanga ka inga ye lo fa ngale mbide o mbide so angi e long pu di le ku a e long pu di me kala sa o kala bongi kala le kala fa sofia ele fia positive ale mele ka ko samo e o so ilunga ti fame e le lo pa wangal me samo e o so ilunga samo fa le angali samo ia ai alo fa ia o ka lo mai ma lo e ka ki nga me ia me fa ngai ai vo Facebook ka aso alo ka vai ma manga ka maiki fa finge I mean la we fa finge ia so o korua manga ainga korua o menga al mele do so mai se fa yakule oride soli o va la fale de se o fe se va kule oride fale anga mai do mari ai de se mo yo o le sa mari anga le o sa mari fiele le ole afianga tele la o ba vai fo le ole se ole tala fail tanga to le lunga le media ai te se no mai male afe o afe mafio samo ole me sili ya nganga mukua i le am yo tonu male ole fai o kala se le ise fa amonianga ai mul ka i o mai ane au ya wale ya sorry o ngala telefone o ngi kanga ka e le o fangi la ko research fo le pe mo ngi kala le fanga pa war mar fa ro solo ya ko uro i male experience male expertise me ka u IT fo malo male aka o le aka mo il vai ale aka pelo fa le anga do se mai era le mo ngona fa o mai ale lo ele kai la kala ka diska kala yo au fa mo create nga edit la ya fa si ya ngai me le fa ngonga ngata va le fa tala fa mai ya si ta so ya fato so alo ya walo fo ya kala ngolo kambangi o va le lo la kapi kambangi alo va ko ri uso ya kamaya ya sa le ya ide kamaya ide ka kala vai ave la ngai do umakanga esa o ya pa ya mo singi ro le pa ke de mo sesi angale la ku amala ki amelo kan pupu la ki nga o fa ko mesa mai uso ide so an la over sky lo kambanga ava de ki nga ngai pa ke de mo sesi o ko mo fa ko ya afero ya ku uso masinga mal fa nga ngi ka yao ala vatu uso fa tel fa tala fa mal programa le time so ola to foi nei bring fiki u fa nga do senga wenga ola to sa fa nga wenga o mai la ko fi fa nga wenga le tele la to ola ko fo le lo fi senga wenga le mo le so sani pe o le pokala mena ngale ale wins le la lo fa nga yo ngi ele Martin Hotus e ka ole alo vaka e longo vinga e ka sa lo vai lengo o le alo le va o longo vinga le va pe mai o se fa le mo e fa dungo le va alo fi nga o le ko ke le e wo ko le skala ya e il va fo le o le va ngal pe fiki o ma ko fa ku nga ka yo e fa nga venga ka ka ile ko o mo medisi nga venga ala nga pe fiki se ku pe ora ka mingi ala so se nga venga o le mele manga so welfare o le ko kere ka kai mafua anga le mo nga venga e le professor nga venga e website yo yai ya ele no fele interview skills o CV o cavaletta ai o le maturity o nako o le mele o le license vai aso nge ne fa ki ngo defensive license ya pe o le singa o nanga lo fele Martin Hotus license le na restricted food license ya o admit ele si vaenga ya ke le nga venga pa le ko yo ele si license ele ku le si mal license o le lena me maria la ka vai fa ku mo form esa ese license ele si license alang sa long ka va la ku fa ka va o vai le que no in Kiev o in Kaupo feo sali e che se ru ka va ne so la ka va di per ka va le su ma ka so le ale so lo license pole ale le of ka va ma biere yo lo license wa ngale ta va sa oi o le sirma fu angol le mo le ka dinge sa ngaruenga na ka ngwe so ngala license yo so fa fa license a very fini si me e que que ngai amo se me pe la use que va que di fiamma fa ngali fesia yo Ora mana yo fa license fo le mo fa na alwa oi bola la ko finger wenga la wo free la wo ya mo fo leo ya ka ngole fa me no fero license ala va ko la o le upa driving le si me la fa so san ka vai fa license o le ngale upa pula o lo kaimi
o isi lange ko mai ki alu ka ya o via ai mo ka mai ki sau ya koso le upo per taxi ya per singa vai ngaru so angin Martin hoto sa ka vai no fa te tene so alo mo le ta por kala me nei ta ya ma du yele lo tu mo fa ngor vai aso la le vela ke fongi la Ola vidi me ka ngaka rai ngu bera nai dungo ni. Ya, o ke riska ka. Ya vidi ya in mako ainga ya kale ya sabunga. Ngabi mai sali. Ka kale vidi me ya nga, si vidi ka o vidi me wa vidi me ka. Ya ka ngwango le okila fa ya ku ka ngwango le. Ole job seeking. Fa aftai mo la no nei ta ya ta vai. Fa aftai fo fa angale atu nu. Ya wa fo fa kala nga so alu ka vai. Ya ko ka ye na. Ka ye. Wa ave a fa inga los fingaros e ngala fa ai meka ko asa wa manuele weekend vai ma lo fa tai ia le ko fa ka ku isi ia le lo fa mal ke lo ka pa ngal kambu ya fa kala fo ngala ko lo fa le sa mo fa li coupe mai lo fa Buenas vai ma te telefon program le ja ya mo dia fo le fa wa va so aso alles it mo Well, tanto wale si moso era ni fast for relay na wato es futolo minuto to antara le tula. Eva por club e maro le tai ala re sa monta to na morina tamatila ora le tai ala se le mo e punia la ba. Sila ilama to siva. Sila ia itanga le tene o le vaela ala fa amane ene eta fiti fiti solo tene tene o so awala vane ie toi ofo ia ufainga e feolo Sau ni te Malanga i Samoa i le Messina Festival po alava mafu anga fo e Malanga i Samoa o le mea mana i alo Malanga ma avelau sim card en whaila mana whai nei an locklau telefoni nei so swani umaia viti sao fifi vata smile whanga le pule na bebe tuna tali le nebol tātou li poto le fwoi tai au na bebe whaftai mo le taimi ma lole sei fwa moni ma lole sei pua ka vai wha ma lole tau tua le nei tai au me se foi le nei vai aso ya fa fela e tu foi pa anga masane le al tatu po kalame malole fa malos ya lewa masalo to tolu na yaso ya no mai avoi le nei masina ya o tatu na talata tu la vai le fai un tau sa ya asa ole ya au te lofo le taria mai le tu no po afo ni vai nga taua ya la una fo ya mo se ko ke le la o sa mo le la o ngele mesina festival le ya Ia, masalole o te leo la sa misi sisinga fua, misi foi
taimi malanga i Samoa. Ia, a ole, taimi mana ia nei ua e pe o vai taimi ni o tau sanga e masani ai lea sa whai tātou te wila ia lea ua sui nei le mea sina Samoa. Ia, o lono winga e whai fwoi la si tumu mai e tā ua i lava la le ia o le o lau sim card fwoi le whaonga e te fsota ia ima. Pu e mai ia wata wa pe ale pu e mai ata pe le lo tangata o lasa e malang sao mai na ia video fu ye e pe te tau pa li mai ia matu ye le malang legal ya ai ol mel le ya o mau tu le tatu tu e sa mo ya mai faingo fiona fatino ma ya tu langa ya so ole tangata wem fiona pick up low sim card mai tato ofisa ele o fai ona faola tuine temil nei ono ni se o ngat wenga ro fatino ai em fai ona tau lo isa mo tu tonu lo sim card ya ona faunga lo la ia le ya o le si tulang ya a fai te malanga isa mo faunga tato ofisa nan la valele ya power tulang ai ta vai ona fai tum ya il tenge tau no tu valele ya ai a mo lo tempi ya na fem fem so ni vangan nai fai lo sim card ma fasino tu fango o bundles ina ya umalil tempi la te za mo ya la valilo internet o meu te lo za mo on sila sa e va in pando ho ye ono sfuta la pe te la ta to por to sfuta la fast food o pando ta to New Zealand e tolu sutala a esa unha pe nase luas fulukik ya pe tolu fulufo o samo o lai mo weta nga pandona tu sa pe ono sutala samo ya a esa pe valus fulukik tu sa o pando e toi titi ma lua ma sina o faunga lo no vinya e tau na fua lau pando fa tau i aso na te aluai o lo i pando fitu aso o lo i pando sufa aso ia sei vangana o nai te alu pu me ngal radio Samoa namna mia ia leo lisa ole lava leo au kika bait ai fatau o ni se vanga ta vai lai is pisau Samoa o no tau sangal ni ato ile le los futu sangal tau tuale al titi sauli Samoa aluona a matalia mai ile tau sangai lua fe maleono le na lua i tau no uaima ma matali Samoa le ila tu fa pitole la tu fale le fale le o mo na fa tu sa we u ma na to tonga na watu fa pipi fa ola le wila fa le plumbing ma walo to fa pala o work for fale le la te va ai tu ai por bo se la wa feta la Samoa le tatu te va ai nei officer for ipeni prefabs o umona fa ma va kana no va to fa pe to fa penale to le price lai to ki va voi el tatu company Samoa e fa no ngai ia le luas futo sangola na tua lo no winga aman malo to wainga ta vai ta mala le te fai sa o te sa mai sa fa tu me la il ta mau manga voi de e wa tu ma tu no voi le e ma tu a forma na yo lot fat pa la ni la tu mai ya ai da pena sta se vai so e fa pi ai e le pe te lo ngar wenga wa tu tau palu sima e to ki ma sina to fa to a tau tu mai le ato fa ya le wata pena ta tu company ia se malo fa fo ia e fa ai lo ai vole te lo nei tau sanga o tatu tu ma finga pa anga ma atu no Samoa ma lo fa tai ia ni se vai anga mal telefon fo en faina wana o tole tu no fa mo so o tatu se mo ni te vai te wo mo ia ta ua ia a o fa fo mai ia na tatu pa anga sa fa pe ona la fo na tu pe Samoa ile aso lusu lima no vinga tolu aso taluai pola so dudu ole address le yo lo hat ole ngoa o Mary Agnes Casiano ia sala fulan tu pesa moa ile no mera fitulua ono iva lima fitulua sa fanga click x e o man malor dato voucher selautala e o tuerta vale e mare voucher selautala
ia e whaapea ona whai lana whaatau i le back and save. Ia, e whamal tātou top up. Ia, top up la lana whaatau la solulu. Whaatau la solulu, o le numero i New Zealand whaonga e vili, le numero o val se lau e la whai le top up. O le olua tasi, olua lima, lua fitu ono val fitu. Olua tasi, olua lima, lua fitu ono val fitu. Ia ma le top up tolu suta la len whaatau whalo lua ma la whai le fitu wha tolu iwa fitu wha tolu iwa fitu. Ma o man ma lo fo i le vata se lau tala au tua tavali. Ia ma le vata se lau tala e whai whatau. Ia, o a wha mai ai nā mal tātou whapitoa sa wha solo me molua ma sina tawai. Ia, se i wawai at. Ia, pe e se tātou whapitoa ma san mānaia. Ia, wā fo i whailunga ino la sa ta mao lo ta pena. Iai, ia, manuia tele, ia, whai wamtiu tole. Whai ngol ni vai aso. Ia, wha manatu atu fo isu i umo tātou skopa. Ia, olo fia le stala tātou poloketi sa moa. En whai ona anga i sa tātou website www.scopanewzealand.com scopa.nz ia e te lesta lain whai sau fua ai ia war tātou ngaruenga lau a matalia i sa moa whautai te tawai mol matu a vanoa le nei tai au ia manu fwoi la loa tu weekend whautai mani fwoi whai valnea sa mani fwoi whai ungar vai aso o lua tasi lima ono tolu whawhal telefoni nai te moi le Fio ala pepe ai ni se vaenga e mana mia ile tutua British Salmon le fa fo mai le tino le foi tai fo ta to report fight mai runga wala nei tai au malo fa te tele lava ta vale le foi malo le ona sai malo foi le lava pale lunga wala tai pisi fo nei tai au maneia so longa le leia na paual banga le nei fa la le tai ona le la ya la um kwa ki dia le le hawe lo se fulu e le nei taimi ole tai out so le me se banga te bato te polo karne banga ta pe au ke va ku nga around New Market tanga gilis app ole city bound state highway 1 ona banga te bato le polo karne banga ta se banga ma ona la flow le leia me uma e le nei foi tai out fo ya o lunga na la wala bato le malo fa te foi nei matua malo don sa morino nei te mai le onga le tai out ya marfa mo le tuai tamai tila onga ya las mo mulia onga nei fa na fo nei foi yaso ole tu langa na ya male tu langa ilunga na wala nei foi time ole tai help ya o mamao le fa unga nei yaso be malanga Wellington po fe lava ya la mona vai la ta vale sui fai ma sui la ta vale ina ia tau no marsanga le mo ia fa nga malanga pe ma mountain to ya mo fa nga malanga fo fa unga yaso ta tuanga tu ya tau lunga nei tai au na te fa manatu Avita vale, saunga le mua oil o whafoina le ta vale, saunga le mua pase sele tono le ta vale o loo e whafoina. Mara saunga le mua ta vale o malama whiwa iso se mai ngola wala, o le hao ilo whi malanga inga ne yaso whapena fo ilang atu ile whai unga o le pa yaso o loo I yo a ao. Tato li posi whai umai ngola wala, awe natu whaalolonga ClickX, a mail whasi silanga lea, so ima tatu talfora nei fo itan sunga se yuli malau. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Hey, hey! Oh. Tala nei mora le Johnny Sila Pacifica mai a te roa. So I fua manuia. E lelo rei fo mare to lima I tanga te New Zealand o lipo tia nei alo misia mai su ta whenga tele oso fa fo se I malosi ma solo pala sa fi eitwa o ione Paul Masaina. Sa fasi o tia silia Marcela Warnes Fulu tanga te Simon Eli Poti. O lo sa ilia, e le hai komisio New Zealand I wha mtalanga I winga I nei tanga te kiwi o afia I le wha lave wha natura. O le sui konsula mo ne Paul iau kilani nei Dinesh Katka. Sa ia longo le Johnny Sila o leo I ne Paul. Sa la te tui nati a te ia suafo tanga te kiwi o lo misia.
E o mai te minei, e o mawhana wha mau nia na matanga runga mata upo le vai whafo lea whainu mera. Ai sa whaalia sa in tisi, o lea solo pala malo longa I leo ni whaala lave e ese mai ai. E se atala sa telite le vani manimo sa ripotia le rominga le New York Times, e whoninga mai, o lo whailo ai I se solo tereo eisa po le Ice Avalanche. Mai le tumutumunga o le maungo to ai le eisa, ma ta whea lalo ia se afu telo le soa vai, ma le pala I le vanu I le roane. O le Professor Dr. Tom Robinson, e sueina ma whaavasenga I solo pala I le aonga o le pala, ma le si o mea ngai University of Canterbury. Sa I whaali ai, e nate le mawhai, o na whaalia pe o swinga o le tau I le pongai o le solo tele o le aisa. Ai wei I ta oa, e se whaasolonga o mea sa li mai e tau mai ai, o le maunga o Himalaya, o te le peina le si ti o le mawhan whana o le ea. Whaali e li min star vai whafo, ni sila wa wasamane Winston Peters, o ofisa o le matanga ruenga, ma ofisa whawa malo o whaia I suenga mai ea. Ai lato te le iloina ri te mirei pe tō fia tanga te kiwi o misia, ai pe tō fia fo I tanga te kiwi o iai Nepal. O le wha mai whapito I tō whitinga o te maiti wari taia, o I whalia, o suinga ia e nga whatino le malo, e mo whaia le toi whasoro muri ade whatupula I o le numero te maiti e whiola matitiva. O whamatu ina le kulupo o whatinonga mo te maiti matitiva po le Child Poverty Action Group, I whamatalanga te susia o lana manifesto, o lo tapa ina I le lango pati uma, e tu oiti te ale numero te maiti e whiola e unoa mo mea la tu te mo mia, po le material hardship. I whai numero le matanga ruenga o whai numero wha mawina o whai loa I le si I te o le numero te mai ke whiora mātivan. I le whasfuru fitu afe lima selau. I le vao le ruafe ma le rufurulua ma le ruafe ma le rufurulima. Sa wharia le tina whaurulu le tusi eino le manifesto Emeritus Professor Ines Asher. O le vanga tero pati whaporo kiki sa marilia I le ruafe fuvalu. Ma le whaai titia I le afo le numero tamaiti e whiola mātiva le tūsanga I ruafe ma le rufurvalu. Ai nei lo le whaai titia ai woso mawalulunga. O le si tanga o le numero o le winga I tusa le mari tō tasi mari tō fitu tamaiti e whiola mātiva. Ai Peter Sivia tu o nā awhia nisi o kulupu. Tangata tamaiti Maori e tusa mari tō tasi mari tō whā, tamaiti Pasifika E tō tasi mari tō tolu. Mare tō tasi mari tō whao ta maiti e a whianga tō mau. E whiola mātitiva. Wharia kulupo le Child Poverty Action Group. O lo wha waure o la mātitiva tolu ai o le le ai ni ngā ruenga. Taunga tā whale, le o tau tua mo le o la māloloina. Ma whianga tō mau whale tonu a onga o la manuia. Ma wha tau tonga o tupe tipi whala whonga. Wharia Asher. O le manifesto o le kulupo. O whola te ai whatinonga o swinga. O aia inga whatino, e mana na oa I vaenga whaupwhai uma, e whatino. O swinga o nea inga whatino, o le auina mai I swinga tele ma vame. E sui aive so soani mo a inga ngā rua po Working for Families. I le na o le tastes whatinonga ingo fio tupe whaalafonga to whafoi mo tamaiti po le Child Tax Credit. E au si ai tamaiti oma. I a inga e mao lalo ma whio lolo ane tupe maua. E u noa male noa ti ai tūlanga o benefiti maua. Lau lato matua. O wha maopoponga o wha tinonga o whainga whaangoi o ma fuai se suenga tuluai. Se whasolonga ni tārsanga pe pelo mo tupe whaalafonga toi whafoi atu. Lea sai ua nei na tutongi le matanga runga tupe whaalafonga I risidia marselau limas furua whetala I nei tārsanga pe pelo. O le tawa taita iulo tangata e whaonga ina le tautua le matanga ruenga Sarah Burke sa I whaalia. O se vahenga whapitoa le matanga ruenga sa mate tuina niso tārsanga o tupe toi whafoi. Ile masani ai, ile amatanga o le masina nei. O ni isi o tangata sa ngai official matanga runga o kilani mo Wellington. E toi whafoa lato upu te tala po passwords o lato I tu lau talsanga. Mo tupe whaalafonga le mai IR. Ina ia mo whaia o na siakia lato tupe toi whafoi. Sa lato longo ai au whainga runga le matanga runga o tupe whaalafonga. O se whaoponga sa wheave I solo ila kampani o whela o inga I whapea. E iai e tangata o la taulo ina o na whaia o wala e mawai tupe whaopopo. Ma tā wai se ingoa tangata I lunga o wala o so tainga lau tele fisoso ania I le tapa ai no tupe whaharu. Ina ua mai o nei loa re matanga luenga o tupe whaalafonga I lea whatinonga ma la tu maua ina ni whamtalanga whaalilo lilo mai tangata winga I le mea tono tupo mai. Whaaria Burke e lata ele tolu wafe I tāru sanga mo tupe toi whafoi sa whai iai fisuia inga sa tāo fia. Ina matanga luenga
Sa la tō mawaina le lima se lau fast food lo tāsanga tu pe toi whaafo i le poa tasi. Ai le i toi whaia i aini fōwhanga fōu e siria ma se lau lima se furu awhi tāla ua mai ana tongi atu i tāsanga i le siria ma le whāte biliona tāla i tāsanga whaafolinga sa tāo fia. Whare e perko le a whainga e fōringa mai i le e whaa lau telina i whaa la apura butonga tangata ma whale whainga luenga ma ia lapata iai e eio o ongai o iai mo i la tō e awa i nei whainga whaanga oi. O te whaalawalawe sa tupu mai lea sora na whisa whanau ni soi fos tō lua iau kena ni saute e se whaalawalawe masalomia o se whasi o tinga tangata. Whari e leo lea o ulera na whisa wala ua tua ele tau tua ngā ruanga la vea e whana nati ni li poti i se mawhine e leo toe ngā ioi i se tua tusi Campea Place manurewa. O se mea e whanau no ai sa tau nuatu ua maliu. A ili o le whale ma mawai le tino maliu o se ali i. Wharia le li loleo asiasi of civili to filau whamanuia vaelua. O le tangata e pōni tangata sotola whono sa sosolo ese, ma lea no whanga ai li taunu atu i leo leo. O lea wharawalawe sa te puni aini a onga se lua la latane i leo auli, ma whautua ina e leo e se isi a pōnis, o ieni whamtalanga e mwhaino sosoni ai, i suenga o nei wharawalawe. Tā longa, e te tau i Afrika i sauti ona whawhenga i mane maloso le tā alo New Zealand i teime tau whao i polo. Ma ia wawe whata mo e le polo i ne manu malo ai le tā alo whai tau li ona lua i Cape Town. I te wawe ale sa e peona whari ai le Numeriva, Cobus, Reenac. Sa manu malo le All Blacks i le Springboks i le tā alo whai tau li mo mua. O tā alo ngā whawa malo e whai Johannesburg, ma ngā ia tua i le whātura ngana mua i le Rolangi. E tele taimi sa ta alori champino rangi di tonu le leina lufuru All Blacks. Ma tele ai ava no esquai. Ai oni nai me se te luai de maloso ta alu pui male ta alu na i All Blacks. Ta tau fia ile awa de mo fanua ile na ale tasso le latu sko ile lima le All Blacks il Malaya Ellis Park. E to lua foi tamo Springboks a tuli fafo mo te sfur minute. Ai to sfur tas minute toer ta longa. Ma le afa ia Reenac, ia risi, le sa turi fafo, ma ta alo tos fu todo wai Afrika, sau te le teme rotoia le ta longa. Faria le afa ila fai poti, sa longa una ia ila tu le All Blacks, i ta alo fai ta. Ma o la tu fai a mea sa ma foi ona fasalo ia, i le pepa sama, ai o te benei. O ta ti atu ne ia ila tu nganu lua ile ta alo ma tiro pefa pefea. Ona siriatu, se la tu le leie pui ai. Reenac, ma le tama sa sui a te ia la matanga o le ta longa Grant Williams, sa afte ia i ma whainga ta i le pō, e peo nauna ia i le peuli, ma whai ai me se. O le tamatalo wingi al kalapo Tasman, Karen tau moe flau, o le tula lata nei, au sio se matati o le skosiria, le tau sanga i tasi, i le tamor sanga o whai tumaro le NPC ni sio, a mai se ai, le ma whai ana maua le avanoi whiwhiri ai le All Blacks. O le tamata alo whaava mano tonga i rusu tau sanga, o se furuan skoa ua maua i ana ta alonga i wha mua le tau sanga, ma pasi ai le matatia. Sa whātuina le wingi le All Blacks, Will Jordan, i le aude a Tasman, mo le tau sanga le whātua sino le NPC, a le a toa le afo le tau sanga. O na skoa e au fiana skoa tonu le ta alonga ma North Harbour, lima i le ta alonga ma County Manukau ma le lua. Ta alonga ma Southland. E na te mo mia isi ono skoa te tae nai le au te telenga o le matatia, o le tamarasanga le NPC, i la loifo mali ono ta alonga e wha popo ai i ne ana skoa i lana lisi. Salava pe misia Tasman el fasolonga o le tamarasanga o le pau manofo. A whai ai wha wau le sao o le tae no matatia e wha ono mo whai ai tau mo e pawhalau. O na uru whale le wha waa mo le whiwhiringa All Blacks i le tamarasanga tunu. Tamarasanga tunu o le Nations Championship ma Scotland Wales ma England ia novema. Tau mo e whalau o tūla lata le mai o le tōtau sanga i le mwhai ona ta alo mo seisi au wha ma lope a whai. Sa ta alo mo seisi tunu. O lan ta alonga muni mo tonga sa manu malo i a Romania fasuli ma lusu tolu i le aso valu o ke topa lua fe ma le nufu tolu. To tolu i stenta alo ne ti polo le sewa whensa ni usila o wha mauni le ta alo le tamarasanga ne ti polo Australia le tau sanga fau. Ia Mila Rewelu, Buchanan, ma Amelia Walmsley, o maua la kone kalate. Ai o temenei, o le sui o le Silver Ferns, ia Grace Naweke, o sei niala na whenga inga mare au o Sydney Sirens, ma lokai nai o ia mori tonu tau sanga e ta alo ai le tamarasanga whaaro tui whale le nā tunu. Nei tene ta alo nei te polo ni sila wanga i atu e tunu i whafo, e ta alo ai se numero tele, mo se te mua o no le lumana i le tamarasanga maurunga whaaro tui whale le nā tunu, o lo o peo pea i le ea. Tala nao ne yaso, mau tanga te umari whea abatai.
ma ia manu ia lo aso. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Oso. Sun, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi a museo so. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso ia kai awangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea fia wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le taro papitoa nao le limatala te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whewe ai. O loo awanofo le tato direct transfer te posi mai ai au tupe le tato account. Ma whamani aina fasili lupa le telefoni, ma whaatino la foino lau tupe ai ngā whapitoa. Mo le tongi no pido le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino umai ni tātou au nanga ole Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se wahenga ni usila yo tātou la la, o lo awano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, bo le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai siri ato na whaasawa ina autu pe wataunga tāle penisiri. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o varse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O tau sa ili sa mea lofa mola Santa Ma. Asa si loa i le Eveni Pacific lea o mawai la e o le Tupu Collections. Fato atau nuu mai mola Santa Ma. Firfili mai i le tele o ofutino ese ma ia fautama mo tama. O le amo foi mai le aso mua se tema ya Eveni ofukoleni o le toa Samoa ma le fitu Samoa. Lea e tapena ai mole hipo lalangi fa befo i jerseys e taalo i se taimni o la tamai. A whiwane loa i le 1 John Golter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre i au tafa ane o le warehouse betanga i ane i le evenipacific.co.nz. Eveni Pacific le pa anga a le toa Samoa ma le fitu Samoa mole hipo lalangi lo o nuono. Ta lofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualinga Fusi and Sons malana au nanga o le a wha ma avenga atu mo oe ma le a inga. Wala au i le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Anga male wha maoni o le autu lea o le upo le poto la nei tai au whaitawina mai le matau pa lua se fulu ma le valu le tusi o whataoto. E so lai ami o le anga a o le aise turi loa a oe ami o tono e pei o le leona ta anoa i lantou ona le matau. O le fo valu le nuu e to tele ai ona li. A o te ngata ma fau ma le poto wha au alo ina le malo.
O tangata mativa o le o whaasawa i e maritiva. O le timunga e palasi i folea. Ai le tupueni me ai. O e tu la whono lātou vivi, lātou te vivi i le wa mioleanga. A o e tau siusi tu la whono lātou te ti ngālama ia i lātou. O tangata a mioleanga lātou te le langona le whamsinonga. A o e sa ili li i wa lātou langona me uma. E sili ona lei o tangata mativa o savali lana mea tonu. I leo whapio pio i ona ala a o le mawaia. O leo ana i le tula whono o le atali i mawhawhau o ia. A o leo au mea mai ai te tele e mai lona tamaa ona o ia. O leo whatele ana o loa i se tatongi fasili. Po se mea fasili, na te whaputuina ia mea mo le walofa i e martiva. O leo o le liu ese on talinga ai le whalongolongo i le tula whono e inosia lana lava te talo. O leo whase se i e ameo sao i le ala leanga pa u o ia i lana lava lua. Au e o sa ona le lei e whai o lātou tofi me le lei. O tangata mau oa e poto o ia i lona manatu. A o tangata mativa le ua mawhawhau na te sue e ante ia. A ori e ameo tonu e tele ele manuia. Ai atu le mai e ameo leanga wala lafi e tangata. O leo o fiufi lona sori tu la whono e le manuia o ia. A o leo whaali malafo ina e alo whangia o ia. Amu il tangata wale au noa ona matau o ia. A o leo whaamaa lona loto e pa u o ia i le leanga. O le leo na tangi ma le urosafi ai. O le ali i amio leanga le ua pule i le numativa. O le ali i wale iso na mawhau o tele ana sa wanga. A o le ino le matapepea e wha leva ina o naso. O le tangata ua whasawa o fasi o tele tasi e sola lava o ia e o ile lua a o le tawhia o ia. O le usavali malana mi o sao e wha o laina o ia. A o leo whapio pi o yala e lua e pa u o ia i se tasi o yala. O le ngā lua lon whanua e maa ona o ia i me ai. A o le muli i tangata whatawaa e maa ona o ia i le mativa. O le tangata whamaoni e tele me manuia i o ia. A o leo whatalise ona mau oa e le whasauina o ia. O le whailonga ina o tangata e leilea e soli tu la whono lea tangata ona o le whasi areto. E whatalise le fia mau oa tangata mataongi. Ai le loa e ia e o mai le mativa ia te ia. O leo awa i il tangata e muli ane e alofangia o ia sili e leo tau talafa ole. O lena te whaoa melon tama molontina. Ai whaiane o ia e le se soli tu la whono lea. E whatasia o ia mal tangata na te whatau ma oi mea. O leo whewhetelo na loto na te whatupuina le misa. A o leo whatuatua i le li ie matua ma ona lava ia. O leo whatuatua i lona lava loto o le vale ia. A o le savali marapoto e lavea ina o ia. O leo fua i atu i tangata mativa e le mativa o ia. A o le alo ai on fafonga e lau fituina o ia. Atu le mai e amio leanga wala lafi e tangata. Ai a whano i lato ua whato o te leina. E amio tonu. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele.
Fanava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Au kilani saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale fa moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz pe wala au mai i le oval selau 5 Enterprise Motor Group manukau sa ili, filifili ma ave loa lau tawani. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua 5 o valu selau, lua 5 O whea te lua oi ai. Ma teo e awe le suesuenga tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le o toi wha pēnā mā,
Wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le na ma oi fo'i pa. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 ma le valu. E 5 ma le valu pe 5 ma le iwa loa o tau sanga o na la fua ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma fai se I atoa lau fito 10 ma le 5 tau sanga. Wha mole mole, fai mo I mātou. O le a lafo mai I le meli. Ua la tamailia sufa pitoa o tama. O lau fale ofu wha moina o le tā noa ua lava tā pena mo oi mam ma le whanau. O le a maua de pa o maua lalo o fo papa. Maua o futino mai le 2 tala I le 5 tala. 10% pa o waifu siwa, maua o malanu ese. Susu mai loa I le tasi 5 o ne hanga mo. Te tala mai le asunga fua anga I le aso nai. Awane e misia le whapitoa mo le asu sātama a le tā noa. Talo pai a poli matua ma le tautua le tā noa. Au whanga soro lanto se o mo le asu sātama. Ia mo tātou sa ta pena tamaiti ma pisi ar kai ao. Whape vera koko Samoa, relax. Ma ngapa do ke sene a se whamatana le tusi. O le au aponi le na tusi atu ia te ia. Eleno fo pe a fai esam on le aman ma ave umaona la ele tue ave a oia ma ukapani ia o mali ale awau te tangi wasili seta silo na loto ila umasalo moe mata ai ala pelo uloto ma faufaunga pe io sema io so umawai ita le mafai ona ta uto vale alota uluyo walufa fa atino nalo ai me alilo nasani o funa ese ngalonimo ese ngalosi o sei pua ua lelea lelo pana o tiua I iso usemea ua motu sia ua o mai po valea ua o iloa ua e mahutinoa Amayo amama fu italo ale masinai uavave na popololoa malingi fa aua so onilo imata itemi o te pupulai ilo ata na yo folinga etono ale malama musue ima alo aita ue muina ina ua puniti ale masina lota panetai ua faa
fai se o loa manei te fia whatawina e lunga o tātou whiri maketi o le toi lua sfulima i le sfultasi nei le tae au. E le ala o ngofo kwa ia karikari aku la wala mai pe aesi in kako whiri maketi. Ai vai e mautinoa le leo le o loa leo le ai whatawina e le lei anto toa. Ma whetau i le tau e whatawai. Ma longa condition ngai ai. Pe manga era tau fifa o Sofia. Fana e lo usei rosai ua matala ua pua ina mai ele sau luna sasala ua o ia tuma arasi sa afiga ole loto ua santu alasi e alofa e puna mai bea ia so uma ua aveane mama atai mane Ai mana tua, ole
malo pese o Australia, meo la tano i Australia, tau fifa o Sofia. Whatalo fatua I panga o malama talo pakalame so spanga Australia lo taro mafuta de nei tai ao, Peters Towers. Wa ile au ko koma le was awaku awal ko ebe I awa lava nge ia venga ia ise la langa fa mole Peters Towers awa wa ile au ko koma le was. Awa ko la ko koma Broncos ave fa mole fa ia inga so. Le aweva le fai unga vai aso to ai foi ma mafo tutum faiva sa fe ngai mautou eva fa de lei a laku kongo far kalapu e laisa pa anga o aru ma oe awa ke fa maka pepe fuar pa anga resi markero pisa pesa ide mareota
se pesa i mane o ta pesa o ngā mea se e mai le kanga o le ofu pele o kanga le mamara ngā le kama ia se o whaalongo le tala o tae ao e whai ponga sia o pele pasta masina whakaua masi ana darling ia polanta i bao uso makau kia maria lua so ke fia tae ao Ngal taro por kala me lo fatal for mai lungo tanjo Facebook mari YouTube or Samoa Philly Seala is it Sawa Mika malo Nicole Wea malo Faftai Alema Boru Taupa U Lave Yao Umi malo Faftai Fatis Marine Tai Hao Te whasala wina o telefou le tau se furu le tau nei o le tātou whili maketi o le toi 2.5 futasi. Ka penga le pola almenga ke mga e whakau inga ia umai pona asor nge o kauria. Whakau si mea lo whakamau le vaso pe audia. Whawifia kontai. Fire.
Ngalo maramana te nari tautua whaano ai lo loto. Ile tautua Radio Samoa, Vasili Peters Towers. E sao o le a koe Mary sia tawo i a Pastor Masina whakaua. Yes sir. O ke aru kai ao de whaipoiponga sia kauso. Se o musu musu i ai. Le leite le oi Pastor. So ai a Ferretti, a Lolo, Bwentone, ma lolo si fu. Ave ma ora sua fu Yesu nge Yesu. Fa o Yesu. Tu pulaga fai gata. E fia ma oli ai. Le toto le ana e te olai. Le sua fa pele o Yesu. Hallelujah. O te sawa iluga ma vivi. Le sua fa pele sawa iluga. Ave Maria le sua fa o Yesu. E ola i ma file mu. Ao mai o fa o soga. Tatalo ilo tato faola. Le sua fa pele o Yesu. Hallelujah. O te sawa iluga ma vivi. Le sua fa pele te sawa iluga. Ave Maria le sua fa o Yesu. Le talita o pua puanga. Fa Fatima i peau o le vasa. O Yesu le tai ala. Le sua fa pele o Yesu. Hallelujah. O te sawa iluga ma vivi. Le sua fa pele sawa iluga. O te sawa iluga. Beautiful, beautiful song. Ave Maria sua for Yesu. Ja, saudi mai mo toe fa sala wino tatu telefon. Le sunga se uli malau. Mantual tato fli maketi, toi los fli mas futasi. Nei le tai ao. RSA fa vi fianga, Radio Samoa. Alo fanga mo ele anoa. No fo male malingi o uloi mata. Ile tele o nei mau matala. Sauce itu umaya ololima. Ole alofa ele lofa yona fa angaloi ina. Echele lo aina ea kau alofa.
le tala ua e alu Masalo ua e musu ia te au Ele whaia so uloto I lau finangalo Ai tu uia whaapea e sauaso Sau se I tu umaia o lo lima O le alofa e le mawhaia na whaangalo ina Betele loa ina ea Lo ua lofa wa whaawalea Ia o e lau pala lau ma na mea Paalongo I le tala ua e alu Masalo ua e musu ia te au Ele whaia so uloto I lau finangalo Ai tu uia whaapea e sauaso Sau se I tu umaya o lo lima O le alofa e le mawhai o na whaangalo ina E se le I loa ina ea Lo ua lofa wa whaawalea Ia o e lau pela lau ma na mea Ia o e lau pela lau ma na mea Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenei. Whaafafonga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! Tala nei mora le Johnny Sila Pasifika mai a te roa. So I fua manuia. E lelo reifa mare to lima I tanga te New Zealand o ripo tia nei alo misia mai su ta whenga tele oso wha fo se I malosi ma solo pala pala sa fi eitwa o ione Paul Masaina. Sa whasi o tia ali siria mare se la uono sfulu tanga te Simon Eli Poti. O lo sa ilia, ele hai komisio New Zealand I whaamtalanga I winga I ni tanga te kiwi o afia I le whaalave whaale natura. O le sui konsula mua mone Paul iau kilani nei Dinesh Katka. Sa ia longo le Johnny Sila o leo leo I Nepal. Sa la te o tui nati a te ia suafo tanga te kiwi o lo msia. E o mairi te minei, e o mawhana wha mau nia na matanga rungo mata upo le vai fafo lea whainu mera. Ai sa wha alia sa in tisi o lea solo pala malo longa I leo ni wha lave e esema iai. E se atala satelite le vani manimo sa ripotia le rominga le New York Times. E whoninga mai, o lo whailo ai ia se solo tereo aisa po le ice avalanche. Mai le tumutumunga o le maunga o toa I le aisa, ma ta whea I lalo ia se afu tele o le sua vai, ma le pala I le vanu I le roani. O le ri Professor Dr. Tom Robinson, e sua ina ma whaavasenga ia solo pala I le aonga o le pala, ma le si o meanga I le University of Canterbury. Sa ia whaali ai e nate le mawhai o na whaalia pe o swinga o le tau I le pongai o le solo tele o le aisa. Ai wei ta oa. E ia se whasolonga o mea sa li mai e tau mai ai o le maunga o Himalaya. O te le peina le seiti o le mawhan whana o le ea. Whaali e le li min star vai fafo, ni sila wa wasa mana e Winston Peters. O ofisa o le matanga ruenga ma ofisa wha malo o whaia I suenga mai ea. Ai lato te le iloina li te mirei pe tō fia tanga te kiwi o misia. Ai pe tō fia fo I tanga te kiwi o iai Nepal. O le mai whapito I tōn whitinga o te maiti wari taia o I whalia o suinga ia e ngā whātino o le malo. E mo whai ana toi whasoro muri ere whātupula I o le numero te maiti e whiola mātitiva.
Ua whaamatuina e le kulupu o whaatinonga mo te maiti matitiva po le Child Poverty Action Group. Ia whaamatala ngā tususia o lana manifesto. O lo tāpaina i le lango pāti uma. E tu oiti te ale numero te mai te whiola e unoa mo mea la tu te mo mia po le material hardship. I whai numero le matanga ruenga o whai numero wha mawina o whai loa i le CET o le numero te mai te whiola mātiva. I le fast for fitu afe lima selau. I le vao le ruafe ma le rufurulua ma le ruafe ma le rufurulima. Sa wharia le tina whaurulu i tu si eino lea manifesto Emeritus Professor Ines Asher. O le vanga tero pāti whaaporo kiki sa marilia i le luas fuvalu. Ma le whaai titia i le afo le numero tamaiti e whiola mātiva le tau sanga i luafe ma le fuvalu. Ai nei lo le whaai titia ai woso mawalulunga. O le si tanga o le numero o le winga i tusa le ma le toa tasi ma le toa fitu tamaiti e whiola mātiva. Ai Peter Sivia tu o nā awhia nisi o kulupu o tangata. Tama ki Maori e tu sa mari toa tasi mari toa wha, tama ki Pasifika e toa tasi mari toa tolu, mari toa tasi mari toa wha, tama ki e a whianga tu mau. E whiola mātiva. Whaari e kulupo le Child Poverty Action Group, o lo wha wau le ola mātiva tolu wai o le le ai ni ngā ruenga, taunga tā whale, le o tau tua mo le ola māluloina, ma whianga tu mau wha le tonu a onga, ola manuia, ma wha tau tonga tupe tipi wha la fonga. Whaari e Asher, o le manifesto o le kulupu, o whora te ai whaatinonga o swinga, o aia inga whaatino, e manana o ai vaenga whaupwhai uma, e whaatino. O swinga o nei ai inga whaatino, o le auina mai i swinga tele ma vame. E sui ai so soani mo ai inga ngā lupa o Working for Families, i le nā o le tastes whaatinonga whaingo fio tupe whaalafonga to e whaafoi mo tamaiti po le Child Tax Credit, e au si ai tamaiti oma, i a inga e mao lalo ma whio lolo ane tupe maua, e u noa male noa ti ai tūlanga o benefiti maua la o lato matua. O wha maopoponga o wha tinonga o whainga whaangoi o mafua isi so e suenga turuai. Se whasolonga ni tārsanga pe pelo mo tupe whaalafonga to e whaafoi atu. Lea sai ua nei na tutongi le matanga runga tupe whaalafonga i siria marselau limas furua whetala i nei tārsanga pe pelo. O le tawa taita i ulo tangata e whaonga ina le tautua le matanga runga Sarah Burke sa i whaalia. O se vaenga whapitoa le matanga ruenga sa mate i tuina nisi o tārsanga o tupe toi whafoi. Ile masani ai. Ile a matanga o le masina nei. O nisi o tangata sa ngai official le matanga ruenga o kilani mo Wellingtoni. E toi whafoa lato upu te tala po passwords o lato i tu lau tārsanga. Mo tupe whalafonga le mai IR. Ina ia mo whaia o na siakia lato tupe toi whafoi. Sa la tau longo ai au whainga ruenga le matanga ruenga o tupe whaalafonga. O se whaoponga sa whea ve i solo i le kampani o whela o inga e whapea. E iai e ka ngatolo o la tau loina o na whaia o wala e mawai tupe whaopopo. Ma ta wai se ingo o stangata i lunga o wala o sota inga lau tele fisoso ania i le tapai no tupe whahalu. Ina ua mai o nei loa le matanga ruenga o tupe whaalafonga i le whatinonga. Ma la tau maua ina ni whaamtalanga whaalilo lilo mai intangate winga i le mea tono tupo mai. Whaaria Burke. E lata ele tolu wafe i tārsanga mo tupe toi whafoi, sa whai i eifisuia inga sa tāo fia. Ida matanga ruenga, sa la tau mawaina le lima se lau fast fururo tārsanga tupe toi whafoi, i le poe tasi. Ai le i toi whaia i eni fuafuanga foe siria ma se lau lima se furu wafe tāla ua mai ona tongiatu i tārsanga, i le siria ma le whate biliona tāla i tārsanga whafolinga sa tāo fia. Whare e perko lea whainga e whoringa mai i le e wha lautelina. I whaala apura putonga tangata ma whale whainga ruenga. Ma ia lapata iai e eio o ongai o iai mo i la tau e awa i nei whainga whaanga oi. O se whaala walawe sa tupu mai lea sora na whisa whanau ini soi fos tō lua iau kena ni sauti e se whaala walawe ma salomi o se whasi o tinga tangata. Whaari e leo leo ulira na whisa wala ua toa ele tau tua ngā ruenga la vea i whana nanti ini li poti i se mawhine e leo toe ngā ioi i se tua tusi Campea Place Manurewa. O se mea whanono ai sa tau nuatu ua maliu. Ai irisia ili o le whale ma mawai le tino maliu o se alii. Whalia le li leo asiasi of civility to filau whamanuia vaelua. O le tangata e poni tangata soto la fono sa solo ese. Ma le anu whanga ai li tau nuatu i leo. O le wharavalawe sa te puni ai nia onga se lua la latane i le awauli. Ma whautua i nai leo e se isi e ponis. O ieni whamtalanga e mwhaino sosoni ai. I su enga o nei wharavalawe. Tā longa,
E te tau i Afrika sau tona whawhengai ma le malosi o le tālo New Zealand i teime tau whao polo. Ma ia vave whata mo e le polo ina ia manu malo ai le tālo ngā whaitau li ono lua i Cape Town. I te vave o le sa e beona whaari ai le numeriva, Cobus Reenack. Sa manu malo le All Blacks i le Springboks i le tālo ngā whaitau li mo mua. O tālo ngā whaava malo e whai Johannesburg, ma ngā ia tuai le whaatula ngana mua i le Rolangi. E tele taimi sa tālo le champina Rolangi i tonu le leina lufururu ai All Blacks. Ma tele ai ava no escoai, ai oni nai me se se, te ruai le malosi o le tālo pui ma le tālo nai o le All Blacks. Tā tau fia ile awa le mō whanua, ile na o le tasi o le lātu skoa, ile lima le All Blacks, ile malaya le Ellis Park. E tō rua foi tāma le Springboks, a tūri whafo mo le 10 minute, a tō 10 minute toi o le tālonga. Ma le awha i a Reenack, i reisi, le sa tūri whafo, ma ta alo tōs tōru wai Afrika, i sau te teime o le toi o le tālonga. Wharia le awha i lau whai poti, sa i longa una ia i lātu o le All Blacks, i ta alo whai tā. Ma o lātu whaia mea sa maa whai ona whasalo ia, i le pepa sama, ai o te menei. O ta ti atu ne ia i lātu e ngānu lua i le tā, alo ma tilo pe whapewhea. Ona si atu, se lātu le leie pui ai. Reenack, ma le tama sa sui a te ia le amatanga o le tālonga Grant Williams, sa afte ia i ma whainga tā i le pō, e peo nauna ia i le peuli, ma whai ai me se. O le tamatalo wingi al kalapo Tasman Karen tau moe flau, o le tūla lata nei le au sio se matati o le skosiria le tau sanga i tasi, i le tamor sanga o whai tumaro le NPC ni sila mai sei, le ma whai ana maua le ava noe whiwhiri ai le All Blacks. O le tamatalo wha mano tonga i rusu tau sanga, o se furuan skoa ua maua i ana talo ngai wha mua le tau sanga, ma pasi ai le matatia. Sa whatuina le wingi le All Blacks Will Jordan, i le au le a Tasman, mo le tau sanga le whātua sino le NPC, a le a tō le awha le tau sanga. O na skoa e au fiana skoa tonu le tālonga ma North Harbour, lima i le tālonga ma County Manukau ma le lua, tālonga ma Southland. E na te mo mia isi ono skoa e te tae nai le au te telenga o le matatia, o le tāmara sanga le NPC, i la loifu ma le ono tālonga e wha popo ai i na skoa i lana lisi. Salava pe misi e Tasman el fasolongo li tamar sanga o pau manofo. A whai ai wha wau le sao sao le ta ino matatia e wha ono ma whai ai tau moe pwalau. O nau du whale le wha waa mo le whiwhiringa All Blacks i li tamar sanga atunu. Tamar sanga atunu o le Nations Championship ma Scotland i Wales ma England i anovema. Tau moe whalau o tūla lata le mai o le tōtau sanga i le mwhai ona ta alo mo seisi au wha wau ma lope a whai. Sa ta alo mo seisi atunu. O lan tālonga muni mo tonga sa manu malo i a Romania fasu lima lusu tolu i le aso valu o ke topa lua fe manenu fu tolu. Tō tolu i sten tālo ne ti polo le sewa whewon sa New Zealand o wha maoni le tālo le tāmarasanga ne ti polo Australia le tōsanga fau i a Mila Rewelu Buchanan ma Amelia Walmsley o maua lako ni kalate. Ai o temenei o le sui o le sewa whewon si a Grace Naweke o sa i niala na whenga ma le au o Sydney Sirens. Ma loka i nai o ia mori tonu tau sanga e ta alo ai le tamara sanga whaaro tu i whale le nā tunu. Nei tēne ta alo nei te polo ni sila wanga i atu e tunu i whafo e ta alo ai se numera tele. Mo se te mua o no le luma nai o le tamara sanga maulunga whaaro tu i whale le nā tunu o lo o peo pea i le ea. Tala nao ne aso, mau o tinga te uma ni whea abatai. Ma ia manu i aro aso. When you shake up, I'll bring you some more. Lua mai, washing mai. So I thought it looked
Tasilima ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima ivatolu Amo A whaialo o yaingi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tauta whaatekunolosi, o tauta mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Aitanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no whangai aweanga iai. Tāmaki Turuki, all together Auckland. Rent to buy so falefou I polo keti ale Don Ha Remax Revolution. A whaio e tō fisili pētenga whatia sau whale motu. E maua whale e lua, tolu, pe whāpotu moi au kirani atoa, mai le 5 se lawi vai whaafeta la. E ma whaio ne e wawe whaatau al whale, te a e rent to buy. A whaie awhi lua se lau 5 sefulu tā la, pe ilunga atu le tupe mama alo uha inga le vai aso. E tōsele nā malpei meni a matamai I le ono se lau 5 sefulu tā la, I le vai aso. E ma whaio ne mawa I masauta a wale fo, ai e iai o nā iainga. Wala au mai loa I le o valu se lau, valu o, le rent to buy I le o valu se lau, valu o. E ia inga matutu unga I whatatau I le nei avanoa, o le nono ina o tupe, I whalangulango ia inga alfa le tupe, o lai sene ina I lalo o le REAA, lua hafe malevalu. Attention all Baine Toa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you, but even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu, a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi, ale Our Kids Early Learning Centers I Aukilani Saute. O le Our Kids, e whaawaianga nu o le Pasifika, o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaiaonga Pasifika, mo lātou whaleaonga I Aukilani I Saute, ma Wellingtone. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, lua ono 5 whātoru fitu. Ovalu se lau, Luono 5 whātaru fitu. Sole, eva mali pese. Malo le whafongafonga Samoa. Malo fo ile eva ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. Matalofa la tino I lau whafonga mala mai mōre ne vai ngā le tai au. Mana isi suru le lāre ne fo iaso. A le fo mo le tātu po kalame. I le tautua le Enterprise Motor Group Marukau o le company le nei o lo langolango malosi le po kalame le maru le tai au. Pero sa morso nga kuso telefon tarano mai as freile er ka vale ma ngai ale ka nga alu ngai awa ale alu ka vale le weekend ngai lo inga ya wa bisile sa ka ma kuso fa tai molta ya malo sa fo la songa wa ya fa tai fo man mato wa no ya vi ele li o le fo ta to fe lo ai lu mo nu ne ya so ya mai sen mata mo fi le sulu la malo fa tai e fo I asa ka ma Mola sangi ala sale la soil no winga la kaunga boska avali mangi ya mola sa tapa. Ele ser sa no ya pe o tulanga tonu na le wa mai tatu valu no fo le ya le ngata e fata o motaba. Ya ai nga fo mo to tele la inga ya ofi mai ele ainga ai mai se fe malanga I fo le tulanga o lava singa tulanga fe amanga lwe. So le sale porta avale per sa no so ga kuso o le lua festival tolu master biante Ole manga yo ka vale le balu fo kuso balu no fo lo winga e ofi uma se tato ainga wow mo le anga ile lotu mtulanga uma ya fa ngo fi ai me uma ke le kua fa ka wala ainga o ka fa wala fo la tamaile tau ma fana la tou ofi le al tasi fo tuanga le ole masenga mai lunga ka korikio a kuso pa ele fa pe ko ngo ka mai ki ai or ka vale fang fo ele se sa no wa pe o tato pe tulanga nai e fata malala titi ai tulanga fa pe ia pe o ta ua le ole telo no fo ia au lava nei no fo le si lunga ole si le o tulanga vole le to futa mati male no fo sa le so le tunu ka ko ka vale le lo fa o me mangi ko ka vale ya se mai boy ele tunu le e ko ka vale sliding door ya o ko meki fo ia sliding doors ya lo inga tu mai lua o ko meki ia sliding doors ya wow em 5 ana na
E ona tūlanga fo ia e push start lono winga. Ia ke le kau ki ngai koso I whafole ki o lo ia vaenga na ia o langa reverse camera ia tūlanga whapena o le Bluetooth. Ia o meana leo piwa turi loa to tele nei vai tau. O le sfoila tūlanga masani. O lo ia no dash cam fo dia. Ia e mai se al pakai mangele pol pakai o tara fo le ke sawa so ka. Ia la ke mo umai lunga le dash cam la e tono ta vale. Kuso la ka or ka vale le fa mo kuso. Ta vale le lo alu le ile ne vai aso le sultasi afe I vai lima. Ia. Ya, mai foi ala ai ngai fazing ko kala mo ko karkala ngom karkare o veki o pausi. Ele se ia pe o tulanga fo na o lo matonga lue fo ima. Ma tamari fo si tatua no ia me se sunga ya cherry le sunga le dipule. Ia. E o wala fa pe na fai am tu na. Ia me se fo ia le asfa pito na itama. Ah, sa le so ska vale fa tau higher purchase. Ka ngo fai insure. Absolutely ia pe o require tulanga na ia awane I tulanga fo le terat mata vale so ele si ia la wole faina ko e cover so na mi finance ia tulanga na pe afa pe o finance afa pe cash ia optional le pula o pe fasen sure pe le ma tola tano le pito le o lo eta vale tango fie o le si pito le ka vale pe afa pe ke sawo ke le ma borunga la pa ke kinga e awo ke po le kere ka vale o le spiko ia so sorry for so ngai ku so vale o fenga luenga ia mota to la fa ka ku si fa o ia o le tatu si masani o le lima ono fitu Cray South Road nei manukau le ma faina emisia ia le fale le pe langu orange le building le ia ai taulo ia lo no winga wo I le enterprise ia o lo e foi tatu telefoni o ka kumbela over se lau le si me pole ia tatu telefoni o le over se lau ono tasiono fata sivalu over se lau ono tasiono fata sivalu e te so ta ia mo nisi fa matalanga ia si le foi enterprise modu ko bi kau sa ili filfili ma velo malau ka vale bola sa tama kuso fa tai mo tai Eso se fa tai ia manuel nei aso I fitanga ma lava singo nei aso Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa.
Eki sua yusen se koto pulanga le tau radio Samoa o le ala te penalta tu fili maketi nei le tai au e nei mai ngata ua le leil whamanino mo tātou sau ni mala mai matu ole tau le radio Samoa mo oi e free le se vai ngo tongi oi mal whamoe moe e o mai ful tātou fili maketi wa tau o lolo e mana o iai mo oi o tangata mala mai whatau loa ia make sure tu la fono tu langa whatawina o loi lunga o tātou whiri maketi o le free a te oele o tongina Radio Samoa ai e te tau ona le leile o lolo e mana o whatawina e le mawhai ona promote alo bisinisi pe awa pe alo bisinisi ngai whai e le eise awala mwhenwa a tangai nei lunga o tātou whiri maketi ia mai ia mautinoe manino le lau telefoni manino le tua tusi ia mana o lola a whapenane whatawina atu e le lei atu o torena ia mo le au whafonga ia mane manfo le tenu so tapena mai mon tatu fili maketi a mai albesele tain el pese fa to la vara nei lo fatto il tarpo kalame alo uma la vale tenu sa oni mo aso telefoni po fa ponga sa kala meta fa ponga maria tele la vale aso fia fa to mo sia u wopele pasta masina pa kawa masia u darling po lan va maria lo aso fia tai your finest hour and in days to come for today. You will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yemanuia Leungali Fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour honoring thy love. Oh my, no tautonga, facility me up and morning low alafa. Proclaim my love at the altar of our dreams, in sickness and in health, my unconditional. Famana tuai olata aso fia ufabaya ina ola umamalea etuina ilolima famana tuai Sofia, ufapaya ina. This is my Samoan wedding song. Play my eternal love, sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, besiling ia permoni lo alofa. Oh, claim my love at the altar of your dreams. And in hell, my unconditional love for you. Famana tuai olata aso fia ufabaya ina ola umama
vai la inga fau e le lofo le tua mo tanto uma le alo atu mo aso fia la swata yao ia o matala telefoni mo tanto fili maketi o le abono tu na jo radio Samoa ia e fa waise o loa le le mala atu toa lo ia te oi mal fa mo fol tanto fili maketi o nei foi tai yao ia o tau lire o loa fa mo ina oi tupe o mo fa mo ina fol tangata fa tawina lo loa o le mena tau na fa tau e tatou a tolu fitu tasilima iwa tolu o le telefoni na le umatala atu mo oe mo le tātou whili maketi o le nei fo i tahi au. So, ia manino leiro swafa, ia ma se fo le telefoni, e mwhaina whaafso ta iai oe, ia ma le o loa o le a whatawina mo tātou le nei fo i tahi au. Ia ngāra mkara, kon kako ke fongi mo oe, pēr whapeo ngai so, o loa ma ngai ai fia whatau atu mo le tunu mal whaafonga mai le nei fo i tahi au. So, tolu fitu, tasi lima iwa tolu ia le telefoni o na umatalatu mo le tunu e le nei foi tae fau. So far le ia foi ACC update mai o tu lango ia le lo longa foi le sai o ine po. Na pau nei vanga le na mo nei wa over matu se lau fast food wiva to se lau warsu wiva o watu ma numero na ia lantau ua maridiu tau sa dia pelto telo nisi tatu fili maketi talofa. Hello. Malo se fua. Malo lava se fua na sunga tawai. Malo lava se fua. Ia, e ka ro kai fifa tawa. Ia ora o fili maka kile ka foi. Ia. O le swafa. O memo apa foi e nga ska kai mga fa song ku o ku lo mauka. Ia, o le swafa tama fa mo. O Lenny. Lenny, okay. O apa e fa nga ko fa ya. Ia ako e maunga se posa kungo e kuholonga moka polonga lawa. Okay, ia. Ia nga saude nge de whakolu i Gilbert Road. Ia. I Otara. Ia. Ia e ave fua e le kogia. Okay. Okay, ala telefoni wha mone a Lenny? Se pa mole ala usunga. Ia. Oa wile se telefoni. Okay. A telefoni ia. Ar fasu tolu Cupid. O skemia sa white kaka nge de whakolu i Gilbert Road. I Otara e mauha. Ia, whaftai lava Lenny. Whaftai mole wala mai. Ia, mori lava Lenny iaso. So, apa, mwhain wha ngā mo sau tu noa. Ia, po la fwoi le vāenga wha ngā ili apa nai maua. Fast food tolu Gilbert Road i Otara. Pe ona, mele sunga ia Lenny. Tātou whiri maketi. Tālofa. Malo se fua tawai. Malo lava se fua. Ia, oris wafa. Tui lea tawai. Tui, malo se fua so. Okay, lele, ala ka ole fi fata. O ngai ia ungo fo ia o le fali. Ia. Nga lewa o mo ia ungo fo le la o. Okay. Ia ga ko se mo fale ia ngai ungo fo ia. Okay. Malau. Okay. Ia. No mo fo. Ia. Ia, ora ke le fongi o lua. Ia. Kasi o. Kasi. O lua. O lua tasi. O lua se lau. Kasi o. Ia. To lua fa on. Tolulua whaon, okay. So, o leongo 6 Ramul Road, Glen Inlet. Yeah, so no fuanga le anto tono fua malau. Le asa kong I e lo fa puro sa por kapuling. Oh, okay. E fisa ngā wha anoi, e free. Mo se lau kala e awa kumai. Ia, sao. Malung tapo le fo I kongon fale. Oh, okay. Malo whafta. So, o lua tasi o tolu lua whaono o te whane na moi. Ia, whafte lava. Ia, te lava. Tui. 6 Ramul Road, Oh, okay. Ia, lele. Whafte lava la mai. Ia. Ia, whai loa. Whaase fo tu. Ia. Ia, whafte. Whaase fo. Tātou whini maketi, tālofa. Tawai. Malo se fo. O le maketi le ia I o le. O lo ia ila mo vao le lei a kokoa. Ia. Pe a mga oise si ia. E whaingo pia koi e isi stars nga kasi al koso ola. Wow. O le kaunga ela koi se lau fast puru pe a mga mie. Okay. O lo ia ima le pusa aisa ka akia. Ia. Ia o le afka o le pusa aisa kele a nga kairi sa ispo ile kele. Ia. Ia, e whainga lua kuri chest freezer nga ele lua se lau lima sepuru. Okay. Mo ia lo wakuai. Ia aisi. Nga kunga nga worth ngai lo la uri faui o lo lei a kokoa. Yeah, okay. E kongi le so kai mai ai o le oru a kasi. Yeah. O ri mawha kasi o varukoru. Oru a kasi o ri mawha kasi o varukoru ia o lo iai a maisi mele iai e. Yeah. Sau akanga
ia pe a mga oi ia o fai foi lo nga kau pe a ngalo ia. Okay. O lua tasi o ri mafa tasi o baru torua. La nga fatai manuele nei aso. Nei sina tantu lo manai nai mai ngaia ia le foi manai o le foi nga me le nei o lo free a miso apa. Fai on fa ngai tantu na wa fa mau le lalo mo tantu ia fa fonga fia mo nei o lo foi mo tantu flea market ia nga bakwa ke fongi ma fa mau fo lalo fa mo ne tantu flea market ta lo fa. Kalofa. Ma lo se fo. Se fo ka mai. Ia. O flea market o lau papa. La papa o le mafia fia ka e ingisi. Okay. O le laukele e fiku e ingisi. Yeah. A le umi e fiku mika. Okay. La mga umie lo papa ia o ngai meo pusa e fau a vei me sa moa po. Pui pui e po ia meo fale. E lingi papa lau papa fou. O lau papa se kene. Sa fa nga momo. Okay. O le kitfongi o le o lua lua. Yeah. O fiku. O lima. Yeah. Iwa katkasi. Iwa katkasi. O lua o fitu o lima iwa katkasi. Okay. Yeah. O ni swafota ma? Kai mua. Tai mua. Okay. Yeah. So fiku rongo mai road I Stamaki. Okay. Malo. Tai lama tai mua? Tai lama. Yeah. Yeah. Mania lama nei aso. So o le watele mai tātu o loa whātau mole ne fo I tahe au. Mole malo le tunuu. Ia wa matua fo'i o le pe la whanau longa tu tele o tātu o loa ia wa matua mai nei tahe au. O loa le ia. Ala fo'i mawanga I apa ia la free mo tātou. Ia o le tūlanga nau il tātu flea market o le ne fo'i tahe au fau. Ia fo'i whawhiwhianga mo o le nei tahe au whaiba. Tātu o rei Samoa. Joyce Fulbalu, Fultasi. Yo
tai o Radio Samoa o le se 10 minuti talwaile update la tamai o sailinga leo lo saili tanga tana fa tinoina pe o le sa masan bia leo na mali waia le tamama tina I Water Downs e le aso na nafi vavai atu lipoti la tamai o lo o fatara noina leo ia se tama todos futusanga le matua sonanga detective inspector to filau fa maria ma dua la tu tira mo tino temi nei po o ian fa tonu ina ia le vai ngaden mandi waia to wala nafi ai olo o fa wa pe la tu suenga so o temi nelo tana no leo I le todos futu sanga ai malele mo tino san peta mai o leo mai le fionga le to I sisi update la tamai o vai ngana le wo isa dinga leo o lo o fa tana no temi nei leo ia le tama todos futu sangal matua marele mo tino po ia le na fa tonu ina le fa la bela nafi Water Downs ia ai ni si update la tamai mo se fiola tino wala tuina tumo lo si fia no te monta ro fa to fale mo ni asforele fa fianga mai maunga college ni foi taiao e tolo pulo
Samoa tunu pele malia mayala fa fonga wa maltaimi ta te fato fai ia wa umi fo ile tu jele nei tai hao ia wa fo ile fa fonga la tunu mana ia ta ro kalame fanga solo ole nei fo yas forile ai o upe masani le tunu o potol tau tai a sel nat ole se fa mtalang fo mas tala wole tau te mali la fa fonga nei tai hao mara nei fo yas wa toa ia mapuatu i lo finangalo ke shana manga lo au ona ele tau tua mo oi ai manu tele lava ni yaso ya tatu anga te fo fai unga ba yaso ya tatu o manu manu malo ke riso tapasai nai le tatu fo longa ni yaso malanga te fai unga ba yaso wa tatu yai fa te tele lava lau talo mo lau tapo inga. Have a great day and a pleasant weekend to ona ne te fai meni so fo mai mo
Samoa, tasilima ivatolu amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu amo. In this update, people in Nepal remain on edge with China warning there's a high risk a dam created during yesterday's landslide could breach. The death toll from the surge of mud and debris near the border of Tibet stands at 389 but is expected to climb significantly. Hundreds remain missing, including 5 New Zealanders. It's thought the disaster was caused by a glacial collapse and landslide. Rescuers are struggling to use roads to get to communities and are having to rely on air assets. Tommaso Della Longa from Red Cross told the BBC search and rescue efforts continue despite the risk. The first 48, 72, maximum 96 hours are the window to find people still alive under the rubble, under the mud. Residents in South Auckland's Wattle Downs are shaken up over a double homicide yesterday. Emergency services discovered the bodies of a man and a woman at a Gambier Place address around 2 p.m. Police say they're speaking with a 30-year-old man and working to determine whether he's involved. New Zealand Herald reporter Lachlan Lynham has been talking to worried neighbours. One guy said when he heard what police told him what happened at the cordon, and then he called his family to make sure that they had the doors locked and the windows locked. Another person said that they could hear a lot of sirens. A Wellington school has confirmed a case of scarlet fever. Brooklyn Primary School's been notified of the case and says it's being managed in accordance with Health New Zealand. The contagious bacterial infection can be easily spread through airborne droplets from an infected person's coughing or sneezing. Air New Zealand is blaming its latest loss on a range of factors, including the war in Iran. The national carrier is reporting an annual pre-tax loss of $336 million and a net loss after tax of $242 million. Business reporter Michael Sergel breaks down the numbers. The result is better than the airline was forecasting and many analysts were expecting. Rising jet fuel prices cost the airline about $135 million, while ongoing engine issues costed about $190 million. The cost of aviation systems and aircraft maintenance also rose quite sharply. That's news. In sport, an adjustment for the Springboks might be in order, with first 5 Handré Pollard in doubt for the second test against the All Blacks in Cape Town on Sunday morning. South African media are reporting he's picked up a calf injury after already missing the opening defeat while recovering from a hamstring strain. Sasha Feinberg Mngomezulu could get a reprieve into the starting 15 off the bench. Dame Lydia Ko's turned a bleak start into a bright finish during her opening round at the latest LPGA Tour golf event in Massachusetts. She was 3 over par for her front 9, including a double bogey on the par 4 13th, before delivering a 3 under par showing for her back 9, including an eagle on the par 5 second. Ko carded an even par 72 to sit 8 strokes off the lead. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Pe whaapea fōi. Whaamata e avea le tale I, ma le tale māsani e tau fia I lātou, ma le whai o lātou mea māsani ai. E te tau na lātou e whai suenga o le tale, a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale, ma whai loa le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Attention all Bainetoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Manu malo se pepatalo o loa mo au whaataunga I le Pack and Save Ball Any World. Pe o tu fuafoi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao, pe a e malo I ala tu sei I aso
so for Rayleigh Tasi. La fosa utopa tolus fultala besiliatu e mawailo wavroa ile sei. Fa pena foi pe la fosa seleni tolus lautala New Zealand besiliatu foi Samoa ile MyCash ale Digicel e faunga ile ClickX. E lima failonga taise lautala shopping vouchers ma le lima petrol vouchers taise lautala ole aseina ia so for Rayleigh Tasi. E ya inga ole rei fa bitoa sekia Digicel. O fia afistau tama I whaamomoli Samoa ai omitele rwa asami. O le AR Customs and Freight, o le au nanga la foina whaamomoli le waalele. Air Freight, vili mai alvin ile AR Customs and Freight, ili Old Watasi, Tasi Valulua, lima Tasi Fitzweaver. Old Watasi, Tasi Valulua, lima Tasi Fitzweaver. Monisi whaamtalanga, mai inga. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Ama.